มาหน่อยน้องอุ้ยเนฟสวยจัดกูไม่ตายอุ้ยตายสวยปั้นให้เด็กมันดูให้เด็กมันดูOur final best of 3 at week 5 Pacific 2023. It is Talon Esports going up against Zeta Division. Talon currently และใครชอบใครเชียร์เลยเต็มที่ครับเป็นกลางครับเป็นกลาง Zeta meanwhile trying to continue to build up the confidence they've rediscovered here in the beginning part of VCT Pacific. Very likely that they will continue to build up on him. Just look at how ready Laz is, how 10 looks ready in fact. But that's what I want to admire about Talon. Although performance not so great in the past few weeks, they always come out with smiles on their faces. Yeah, and dances as well. And dances. He's still going. He's รู้แล้วไอ้ยี่นี่เลือกแข่งไปทำอะไร keep going. Yeah, I mean they're still having a good time. You know, I think that Talon absolutely have gotten more comfortable on the stage. Still looking a little, you know, like a little bit lost up there. You know, not 100% feeling themselves just yet. Maybe the performance has something to do with it. But either way. He's the grenade. All right. I mean, that is the kind of most excited we've seen Pat to enter the stage so far, right? He's always been a little bit more timid. We've always wondered where that kind of whimsy has gone to, but it seems like it's back in his DNA today. That's what we're hoping for. The coaches, of course, coming out as well. XQQ and Zeus. นี่ถ้าพี่แบงค์มีท่าออกมาแล้วลั่นเลย แบงค์เดินนะลั่นเลยอ่ะแบบถกแขนเสื้อต้องการพื้นที่ในการสะบัดมาแน่แล้วบูมปูมาขนาดนี้เอาไปก่อน1สตันดูดิสวยอ้าวไวมากเยี่ยมต้องปมมือ I looked at the map and I'm like, yeah, that's gonna get ไม่คือมันลงแหล่งเฉยๆไอ้เหี้ยสตันเหี้ยตรงนั้นน่ะมีที่ไหนอะสตันบอมบีอะไอ้เหี้ยเล่นยังไงอะextra amount of reinforcements there seem to really help Zeta. ไอ้เหี้ยสตันบอมบี stuck out in an island here and ยังไม่ได้ยิงเลย he may not like raw fish but ปกติสตันเอลองเหี้ยแกสตันบอมบีแม่บ้าอันนี้อารักกี้ไหมอารักกี้จริง with the jet didn't go so good so attempt is a strong word yeah but yeah, I actually another thing worth noting is that this is actually the same lineup we did see. It was Garnet, so it was one of the first times, if not the first time, we had Garnet subbed out. It was this starting 5, but like you said, Sushi was playing the Jet in that series versus DRX, so a very different look, but also a very clean beginning here for the side of Zeta, just losing out on one player here, as Crow eventually able to get that last headshot. Crow, somebody that we have finally had more to talk about after last week's games. And certainly is someone that we're going to have our eyes trained on in this series. And I mean, that's huge for Zeta. If they can get all these pieces clicking, you know, we've seen good performances out of Laz and the others, and they're just mowing them down with the fire. They are, but the answering fire is bringing to a 2v2. อะไรอ่ะ 10, finding it up, meaning that they want to try to cover these weapons. เอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยสวยเอ้าเลยฟอกอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่มาปาดละน้องเอ้ยNT. That is talent. I mean, there was a heavy investment in that round from Zeta, and even though they're able to recover, ได้ตัดสามแบบชิว and still, you know, Zeta's been doing kind of the half armor buy. They've been going for that. I guess you could call it หัวแตกโอ้ยของแป้นยังอ่ะหลบ Definitely, you will take that economic damage for sure any day of the week. Now we've talked a lot about talent. I want to talk about Zeta in particular on this map. Lights out recently. And a big part of that is Crow stepping up on the Breach and other agents, Laz stepping up on the Sova, but the biggest piece of this puzzle has been depth. Depth is right now. เอาแล้วดันอีกแล้วครับปฏิภาณขอลุยขอแม่นเข้าสู้ First in kills per round. First in แฟดป้อมมึงแฟดป้อมแล้วให้ป้านเดินไปทำได้บล็อก So he has been ultra efficient as that duelist jet for Zeta. ไม่เป็นไรป้อมแตกอ่ะ Resurged here for him. อุ้ยซูชิ especially in that last series was ได้ยินเสียงซูชิได้ยินแล้วสโมกมาได้ยินแล้วเห็นเป็นลำดีเทคครับเอ้ยไม่รีสู้เลยอะไรเอาเข้าเอช็อตเอาไฟเต็มตัวสวยตายหนึ่ง เอาไฟใครอ่ะไฟมันไม่มัน
มันต้องแดนหลบไงแล้วมันก็แบบมันเหตุการณ์เฉพาะหน้าครับต้องแดนหลบซูชิเพราะซูชิไปยืนตรงนั้นแล้วเช็คขวาไหมโอ้ปฏิภาณเช็คขวาตาย3ตาย3จริงแต่เราไป2เช็คไม่ค่อยช่วยThis is look at how far now they are into link here. Zeta's trying to, check for rotations, check and see if they can catch anybody off guard. They've already เฮ้ยบอมมึงอย่าวางไหมหมดเวลานะถือว่ากูเตือนแล้วนะเป็นนั่งเลื้อยไปมั่วเลยวะเฮ้ยหมดเวลาเว้ยเฮ้ยชนะเอ้าเฮ้ยเอาวางตรงไหนเฮ้ยวางนะโอ้The headshot, but needs another one, but he will not find it. เสียได้เสีย4สัตว์ชนะเราไม่เป็นไร Spike, get the defuse, and Talon are going to get themselves on the board nice and early. Yeah, a little bit of miscoordination early for Zeta, cost them depth, and then the start that Laz sends out kind of alerts Fox to this B hit, and he's able to find this flank angle that Zeta isn't quite ready for. They're all pretty tunneled in on the other side of things. เห็นปลายปืนแล้วดิ They have a pretty มัน decent เห็น idea. ปลายปืน There's แล้ว at least one, เนี่ย if not two, over there เด็กยังยิงได้เลยอย่าง on นั้น A side of the link. And that's a big win there, but a costly one for the side of Talon. So they have to buy down a little bit here. A Bulldog, a Spectre. วันนี้เฮ้ย03เอาเรื่องอยู่มาเป็นหมู่คณะอย่างเพื่อนมันเพิ่งเริ่มมาเป็นหมู่คณะเพิ่งเริ่มชิบหายแล้วปั้น04เหรอมาดิจะบอกนะ04ไปแล้ว As we get an exchange 1-for-1, อยู่ครับ finding a kill เทกัน before ไป getting taken เก่ง down. ไป Great setup there with Crow. โดนลุมไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วยเลย แต่มันมีอันตีเลย So a really nice edge เฮ้ยเล่นเลยเหรอ this go around. เล่นเร็วครับ มันมีอันตีดิ Definitely able to clear one again. Aftershock just pursuing him, forcing him out of heaven, out of hell for just โอ้ a โห moment. เหี้ยไปไม่ได้ ตีเบรกเลยซ่า เอาแล้วไม่มีใครดูเฮเว่นโคตรสวยเข้าทางเราจัด Now he's got the เข้าทางเราจัด Crow as เฮ้ย well going to ใครอัน be ตี taken อ่ะ down. ซูกาชิโร่อันตีครับได้ยินนะได้ยินว่าแคนเซิลเอ้าหูวิ่ง Very much there. Last แน่ทันรอนเว้ย A singular shock dart gets the reveal onto one and spam, but has to pull back away. ชิว Winning this would be ชิวยุทธอย่า miraculous. ตื่นเต้น The shot's not really connected to the box, but Cruz does. เฮียซูชิโดดไอ้เฮีย หวานจัดเยี่ยซูชิโดดเอาปืนตบหัวไปให้สัตว์ โดดทีเผลอ ไม่มีใครดูให้เว้ย Even with that rolling thunder coming through, just kind of buying a little extra time, it didn't really give Zeta much in the way of anything to react to it. Just bought him a few extra seconds. And again, a good entry from Pro, and Dep just not really ready for that drop down. Nobody watching that angle from this ramp side of A, so that kind of just breaks the side open. And Talon does a nice job just making their way through, cleaning them up by one by one. เอาไอ้ปั้นไปเล่นเลสปุ๊บชนะเลยแต่ยิงหนึ่งกดดันตรงข้ามครับกดดันตรงข้ามครับอุ้ยโอ้โหเล่นเร็วไอ้ซ่า อุ้ยจิตโอ้ย เฮ้ย Barely off with the spray and 10 able to collect the kill. Watch now out from the back. Shit boys mowing down two. มาดิโอ้ย wins out the fight with it. อุ้ยจิตเบาน้อง Taking down Crow, isolating the spike and โอ้ยจิตในทายแล้วจิตเก่งแล้ว2-1 รู้ตัวนี้เดินเข้าไปเห็นปั้นวัดเลยวัดแม่นเลยปั้นมึงแม่นกว่าแน่เหี้ย Talon will take the lead. โอ้จิตจิตแม่งแบกคาร์ลอนไว้บนบ่าคอเลยเหี้ยจิต Doesn't fall too far away. Of course, you got to talk about Jip Boys on the back of the site here. จิตต้อย Good flash. He's able to find Sugar Zero kind of not looking at him, and then gets the classic out. Crow can't quite get his in place. Yeah, there's that little flank from Pat. It's going to secure the round here for Talon, and they looked fired up today. I mean, พี่แบงค์วิ่งอ่ะเมื่อกี้ Talon kind of ลุกขึ้นวิ่งไปแล้วครับ in our at the beginning you could tell they're a little bit ไม่ได้ดีใจนะไปขี้ฮะ Thank you เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะแล้วมาอาร์เกซีฟบอกแล้วได้ปั้นมามันได้พื้นที่ A แบบชิวๆแล้วทำให้ B อ่ะ C เล่นง่ายครับโอ้โหสบายแล้วราวนี้สบายแล้วเหรอเอาดูจากแมปดิไม่แดกได้ไงสบายแล้วโดนมาแล้วเอาแท็กไม่โดนจ้ามีอันติจ้ามีควันจ้ามาดิโอ้
นานครับโอ้โหนานมาก เฮ้ยปั้น เวลา เฮ้ยปันอย่าสแปมควันเฮ้ยที่กูสอนมึงไงปันเอ้ย มาดิ โอ้โหอะไรวะ taking a nasty shot of damage down to 46 now. เฮียแม่งเสือกแดน มาดิ Shit boys just jumped them over the top. Sugar Zero to boot. ต่อเนื่อง มาดิ No smoke, so good luck getting yourself onto a site and from here with เป็นไง C กับ B เล่นง่าย that is for the side of มันก็ยัง Zeta. มีจิต แต่มา A What the decision making is going to look like. And you got Cruz already pushing pretty far out of C main, so Zeta needs to get a move on or be 30 seconds have their heads on a swivel here if they're going to catch this potential flank. ปั้นสอนบูมไม่ใช่เหรอ Backing off a little bit because they ไม่ kind เดี๋ยว of กูรับ lost เองไง track of คน Zeta. สอนมันไปทำอย่างนั้น Call เดี๋ยว seems กู to be รับว่า coming กูเป็น through คน to สอนเอง shift their weight a little bit more towards the center of the map here, or at least fall รีเทค back ด้วยการ and 4 have คน it ชนะแล้ว see how ปล่อย Fox and Jit Boys ฟอกอย่านะ handle this. You got the Fox two เทนมีอันติ initiators วะ and flashes in ฟอก hand. ไอเทนวางไหม Misses him and Laz. ถ้าเทนไม่วาง สวยฟอกเชี่ย เฮ้ยฟอกบ้า Now he's throwing Laz. มีหมา To try to keep this ตามหมาหน่อยคนหนึ่ง รอเพื่อนไหมรอเพื่อนไหม รอ 4-2 ชนะแล้ว up into heaven to try ร้อย to ทีม force them back and เฮ้ยอะไรเฮ้ย ทีมเร็ว a little bit of extra time. ทีม Throw again เฮ้ยใจ tucked เย็น away. เพื่อนเวลาเหลือเยอะ ข้างล่างมีไฟไล่แฟนปลากระโดดปักโอ้โหเพอร์เฟกต์เยี่ยซูชิ Yeah, Zuji. Laz all in lonesome. Shock dart goes in. อะไร Down ถึก 55, but they're just sticking on to this one. There's no reason not to. Push on the corner. Chip Boys for the finish. And Talon now doubling เฮีย up ท่า 4-2. เดิมเลยครับ Yeah, I'd like Yeah. to see Zeta เหมือนเดิมเลยครับ แล้วโดดไปแบบ help position a little bit. There's คือเซตมาอันนี้เซตมาเซตอัพดีเทคมาเฮียรู้เลย got a good read on. That's a spot เฮีย that ซูชิ Zeta ถนัด likes นัก to แล hang out in. อันนี้ซอฟกระโดดฮาเว่นอยู่มัน 7-8 รอบอะกระโดดลงอยู่มันนะ7 รอบ 8 รอบ เอ้ยมันโดดยากเหรอ มันไม่โดดยังไงให้แบบว่าเป้าตรง อ๋อเป้าตรงนะ นี่ดูดิ เป็นไงเป๊ะเลย เต็มหัวเลยอะโดดลงมา เอาปืนทุบ สองรอบอะ คนอื่นซ้อมไลน์อัพเฮียปาไฟยี่นี่ซ้อมกระโดดลงจากหน้าต่างเข้าคัตตอมโดดอยู่นะ Timeout now ไอ้ here เฮียโคตรเฟี้ยว for Zeta. ซูชิแม่งขยันจัด Clearly ท่า not เดินไป happy. 2 รอบ Talon is going to be able to take the lead here, บ้านัก especially เล on Haven, given that they're starting on this จิต attacking บอยของ side. จริง จิตเก่งจริงฮะ Great ตัวส่ง early ของ pressure and map control from Yeah. Talon, just stealing this away ถ้า from พูด Zeta, ถึง not จิตแล้ว letting them get in คำนี้ต้องมานะ position. ซื้อผิดตัวฮะ And also just ไอ้เหี้ยล่าสุดเป็นโควิดไปแล้ว better shots coming Yeah. across to find Truly. some of these picks. Yeah, I mean, there was a good little moment there from Depp where he's able to Tirapong dash ah. underneath that showstopper. That was a nice little play, but there ธีร wasn't พ a งศ์ lot ส of องตัว support ยัง behind it ไม่เท่าจิต necessarily, ครึ่ง whereas ตัวเลย There's มั้ง support in the audience, though. that's true. They've always got Yeah. support in the ต้อง audience. ธีรพงศ์4 ตัวเลยนะ Absolutely. Like every บ้า time ผม4 ตัว we เท่าจิต leave a 1 Zeta ตัวเหรอ match, the Yeah. first floor here is just full of Zeta มัน fans ไม่ได้ waiting เพื่อนมันมาบ้างวะ for autographs เล่นก็เล่นด้วยกัน and the like, so no doubt about it. I mean, I'm a big fan too, so what can I say? All right, full buy. Well, not a full buy, but the normal buy now. Let's call it that for Zeta. They no longer ดูถูกกันเองดีเจริญวู้ฮู้ I mean, the fact that there ไป is เว้ยไปเว้ยไปเว้ย amount of Top, weaponry top, in top. their hands, amount of utility in their hands seems to be giving them the confidence. Now, I don't. You and I have talked about this. Is this something I want to get your opinion on? Sometimes Zeta kind of a bit too slow for our liking, maybe. ไอ้ที่ไก่เต้เหรอ Always know how to kind of turn up the pace, like they did against I think Global on this map. Yeah, But they- against why? DFM, maybe a little bit slower, but here it's been pretty man. quick. It's been pretty, in my opinion, it feels pretty hot and heavy. Well, they're looking for เฮ้ยโอ้โหแล้ว faster pace now. เอาเราพร้อม Yeah, นะ already Ui. up over the top, but a great Yeah. one. Does take a nasty bit Ui. down there. And อุ้ยนานจังอะทีมโมโต Sugar Zero, so now both teams ไอ้ going to be เฮีย without เอ้ย movement. แม่งเสือกเดินแบบ โอ้โห เดินแบบว่า Talon not really noting exactly where Depp is at. เฮ้ยจิตเอาให้กูจิตมาแล้ว Moment. กูจิตมาแล้วกูจิตมาแล้วจิตมาแล้ว To find that second kill, but he'll Ui, come Jit. out, so at least ตัวนี้ we'll ของ have แพ more งนี่ HP ว่า if they keep บ้า themselves in this จัด 2v2 เขาเผื่อ5 scenario. ตัวแล้วเนี่ยธีรพง Lockdown ศ์อะ available for 10, but สี่ยังไม่พอ very จิต much อีกเหรอ love to hold ไม่ on พ to อ that. 5 เลยเหรอวะเหี้ยแล้วตำแหน่งเดียวกันด้วยดิ Push ไอ้ up เฮีย on the spike. Fox with the covering fire. ทำทุกอย่างยิง Go ahead. กู้ Retap. รู้เจอแล้วไอ้ครึ่ง ส่งคงส่ง Pull ข back อง away. Doesn't โอ้ย either. ฟอกเย็ดแม่ เฮ้ย 1v1, it's already held a half. 10's got to swing the Nah. corner. He forces him off for a moment. เชี่ยฟอกไอ้สัตว์ Nails the Come on, headshot in man. range. โอ้วันนี้ทา Come ร on, อนว่ะ Timeout will not lead Yeah, when to a you have round on, victory. Talon will continue to stretch their lead. Now 5-2. Yeah. It's Fuck, I a see really, that. really That's good all. entry here for Zeta. Even Talon predictingตัวแรก Fox Depp's อย่าง landing คม spot. There was a nano on ไม่ top คม of ได้ไง Fox มัน on เอาไอ้จิต site. ไปด้วย They're fully ready for this. Depp just ไอ้ doesn't จิต give a ล่วง crap. ไงแต่มันยืน As ยิง we've ไอ้จิต seen a couple times today, he's happy to just
do whatever he's ถือว่า got เทรดดีดีว่ะ space and he's done an okay job ถ้าแม่งไม่ได้จิตนะโคตรสวย really on point today hitting some crazy good shots now Fox here there's no utility in hand really for Crow or 10 at the end of this round so all they can do is try to win gun battles and right now Talon's better แบงค์บอกให้น้องๆเล่นแบบสนุกสั่งเนี้ยสนุกแน่ไปเลย that we on the analyst desk and whatnot have been begging for, which is ขอบคุณครับขนมปัง6เดือนไปแล้วจ้ารีเทคเหมือนเดิมไฟมาแฟดมา ใช่ครับอย่างนี้ มาอย่างนี้เป็นสูตรเดิมสูตรสำเร็จเดิมซูชิอยู่ไหนซูชิอยู่ไหน ไปเล่น ซูชิประจำตำแหน่งยัง เล่นเร็วเล่นเร็ว เฮ้ย มันดันออกไป เฮ้ยอะไรวะ 3 kills exchanged on either เฮ้ย side. เอา Oh, the Cloudburst. It goes away, and he can't throw down the shorty fast enough. อุ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ซ้อมโดดมาขาหักไอ้เหี้ยนี่แสดงว่าโดดไม่เป็นไอ้ซูชิมึงสอนมันหน่อยดิไม่ได้เข้าคัตตอมโดดไอ้เหี้ยขาหักดังกรอบ ไอ้เหี้ยไม่เป็นไอ้เหี้ยต้องบอกซูชินะ ไม่เป็นงานคอร์สไฟกันสวยอย่างนั้นแหละฟอกรอปาดเพื่อนปาดสวยฟอกเอาทำไมมึงมาก่อนนะ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยฟอกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ฟอกแล้วเนี่ย น่าจะ ถ่ายแล้วรู้ตำแหน่งด้วยแบบไม่ไรเลือดได้อยู่ซูชิเฮ้ย เฮ้ยซูชิ Last tries to line it up, but he cannot. Sushi with 3 will close out the round again for Talon, who just continue to rack up these wins. Yeah, I mean Laz has a pretty good opportunity here. He's able to get that นึก flick ว่าแบบว่า shot ไอ้ on ซู Fox, ชิ but โดนแล้วก็ฟ the อก final ปาก at the อะไร end ไม่ is just ใช่ not quite there. Def again, decent job โอ้โห here ไม่ on มื the ด end. ตึ๊บอ่ะ Good paranoia from Sugar Zero there. เฮียบอด As สาม well to นะ set that push up through Link. I like that they pushed a little bit more space here. I บอดน็อก like สาม that ตัว they got ahead of the hell. แค่ซูชิกับ AB ก็พอแล้วฮะ Crap เพีย that ง they พอ got แล้ว stuck in, but this is just Laz had the opportunity, just couldn't get the spray down in time. Yeah, a nasty shot from Laz, but the first one was really good. Yeah, I mean, granted, the upside right now, which there's not many, for Zeta. ไม่มีใครเวอร์กว่าจิตหรอกเหี้ยต่อมันเวอร์ขนาดไหนตอนนี้จิตกูเวอร์สุด Very much in flux. จิตมาน้อง They can get a win. They will be able จิต to อยู่ไหน Talon back, force them on. อัญเชิญจิตก่อน You know, maybe a half buy or an eco round. สวย Expecting this รู้ข่าวได้ข่าวหนึ่ง to catch Pat locked down now in from Zeta. โอ้โหจิตมาแล้วอ้าว It's the bank shot across Neon, one neon, of neon. here and back sight. อุ้ย 10 going to be taken ถือ down ว่า as จัด well. เลยว่ะเฮียทารอนวันนี้ Pressure still being applied though. From both sides of the map. โอ้โหฟอกไอ้เหี้ยฟอกออนไฟลั่นที่สุดในชีวิต Long completely open. Oh, it's tough. Deb is not ready. รู้ เฮ้ย ใจเย็นเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิมคู่เดิมคุยกัน Last series. โอ้ Sushi gets ahead of the fault line, playing a little bit of ring around the rosy. กระโดดเหรอไอ้สัตว์ On the lumber. เฮียซูชิ And แกวะ again, it's going to be Sushi with เฮียซูชิ 3. แกวะ And he's got Yeah, enough get time to ball, get the huh? defuse เฮีย across. ยับไอ้สัตว์ And Talon, they're starting to run เฮีย away เหี่ยว with เลื it. อกกิน Yeah, เนี่ย this แม่ is now getting really scary for Zeta. Yeah, Talon Kino is Makase, winning may ball. so many crucial 1v1s right now. It is absolutely killing Zeta. I mean, good recognition here early from Laz, but he takes a whole bunch of damage อย่างนี้ต้อง defending that 12 backside. And โคตรตึง Crew's เลย kind ว่ะ of ซูชิ guessing that Sugar Zero ดู is ดิ going to be behind that box. It guesses เฮีย correctly. เชิงแม่งโคตรดี And เล the ยว่ะ timing there for Crow. You เอ้ย can't เอ้ย afford to be jumping มา up ดิ onto that ด่าแล้ว box in that ซูชิด่าแล้วแสดง situation. ว่ามาแล้วครับ You give your opponent such a great ซู opportunity ชิด่า there. ที่มาแล้วปกติเรียบร้อยนะตัวเนี้ย It's tough, man. I mean, the lockdown there, you know, it's nice to get the space, but they can't lock it down. Zeta's just getting swarmed, losing a lot of 1v1s, and it's hurting them. Very much is. อยู่เกาหลีอยากกินอาหารญี่ปุ่นรีเด็กเดียวครับไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ปัญหา Gonna go from แบงค์มี platform, เซตอัพ down แบงค์มีของ Sight completely open. So again, Talon เอา just นะ gonna be looking เซ to ต play อั a พดี retake. So far, วางครับ has been quite effective for him. ๆตาย Spray through, great kill to be found. อันนี้ได้เซตมาไหม Takes down Cruz. ไม่น่านะ Good opportunity of much more aggressive positioning at long this time for the side of Zeta. Now it looks like the hit's going to come through for Talon, but it's fat break. backed off a little bit. Yeah, really good paranoid timing. ยังออกมาจากรูไม่ได้เลยเยี่ยแม่งอึดอัดจัด Fury opened up. Laz just looking to catch หนี their way into the site. He will be โอ้ย able to ซู find ชิ the boys. โอ้โห Sushi pushing เยี่ยโดน up, เกาะ gets แตก left อยู่ with หายเลย Laz. โอ้น่าจะยากครับโอ้ยาก Seems like ยากไป surely ยากไป this will be their round to go ahead and finally break the streak. Pat will take Hey, one more with him to the grave, but Hey, Laz hey, will go ahead and find 3 kills to get Zeta 3 Hey, round wins. Question is, can they เป็น get ขอบคุณครับเมอร์ฟรี to salvage the half? Yeah, I mean, Zeta continuing to put their, you know,
foot down on the gas pedal this round. They just start going for that C site hit a couple times in a row there. They do catch Talon a little bit off guard, and some important changes in the utility placement. The alarm bot at C-Link towards the garage side. The turret in the backside, just in case there's more long flanks, because there were 2 in the from Talon. This time 0. That makes it a little bit easier for Zeta. That makes it a little bit easier for แล้วเขาได้วางตลอดมันก็เลยการเงินดีฮะ to get some serious damage down. And now it looks like they're just going to keep pushing. They're just going to go right for the B site, and it is wide open for the taking. All right, quick plant. Zeta upping the pace yet again. เจ็บ 1 Not going to clear. อย่ารีเทคแล้ว Just a bunch of sheriffs. ถ้ารีเทคทุกตายอย่างเงี้ยฝั่งนู้นเขารวยเลย Take this, pull off the Giga Thrifty. That's the question. Jeff gonna get stunned up by the Trailblazer. อุ้ยซูชิเปิด 1 Starts things off quite nicely. Finds one. Showstopper out, but shut down. And it seems like Zeta will be able to take this one away. Not without cost, ปกติไม่ค่อยยิงเลยวันนี้ should be pretty comfortable. There you go. 2 last headshots to close the round. Zeta looking to bring this back to a close half. Yeah, this is a great play call here. Kind of recognizing that they've been putting a lot of pressure on the extremities. เขาเรียกว่ายึดพื้นที่ฮะ Recently, not since the beginning, they really เฮ้ย it's going to force it เอาเลยไง going into the final round of the กำลังไหล I really like what Zeta's thinking. They even shut the showstopper down. Def's been on point with a couple of those to make the showstopper basically nullified. So credit where credit's due in that respect. He's been able to keep Patty's ultimate at bay, but now you need to find this last round. Really important for Zeta here. They're generally, you know, you think of Zeta, you think of them more as like a defender side team anyway. But you know, if they can get this 5th round here, you got to be feeling pretty comfortable that they might be able to squeak away with this win, despite the fact that Haven in general is ever so slightly ไม่มองจอแต่มองหน้า especially here in Pacific. I mean, if they มองหน้าฝั่งตรงข้ามด้วยจะบอกให้ then that's going to be กดบ้า be feeling pretty confident there. But อาฆาตแรงด้วยความอาฆาตครับ even with the round wins that they've been able to scoop up, กดดัน pretty close, you know. ข่มขู่ losing out on multiple แต่วันนี้ weapons จิต there. แม่งมาแบบเซอร์ไพรส์จริงว่ะ To just the sheriffs, the ที่จิต frenzies แม่งส่งของจังหวะการยิงโอ้โหเพอร์เฟกต์นะมึง not something that's being found. วันนี้ไป10 เต็ม 10 Not for จิต anybody. บอยฮะเซฟไว้หลายราวมาก It's been really down and dirty on this one, and again the tempo's been high, but Talon has a ton of ultimates in the bag. ฟ็อกก็ท็อปฟอร์มเลย Yeah, he doesn't ปกติไม่ใช่แบบนี้ to back it up here. I think it makes a lot of sense. Wouldn't be too surprised if it's a shorty, yeah, in the back pocket as well. ปกติท็อปกว่านี้ปกติเก่งกว่านี้ครับปกติเก่งกว่า What นี้ they want to do, maybe play for a little bit of ไป space. ซ็อกเกอร์ซัก Maybe they ไม่ได้ can play for this pick at long A potentially or something. They're holding back for now. They're expecting maybe a rush, maybe some kind of play off the rolling thunder to maybe see if they could catch them out at A main. They're gonna wait this out, make sure that nothing's gonna come through. และช่วงนี้ยิงเดือดด้วยดิ Just in case that owl drone spotted anybody, but you're only gonna get one depth. มีอันตีที่อะไรใช้ให้หมดราวนี้การันตี 8-4 ดูจากอันตีแล้วแพ้ยังไงก่อนไม่เป็นไรรีเทคได้อันตีมึงเยอะเหลือเกินไปแล้ว1 อันติฟอร์มเดิม Easy kill. Now the A site completely open. This is a great call here from Zeta to dial up this operator late to get this opening pick to get the entry. นี่สิแหละอุ้ยปั้น Bunch of ults in store from Talon. โอ้โห อันติ Depth finds Cruz. I think he might have been through the smoke. Pushes into the connector. มาหน่อยน้อง Boys as well. Pat. อุ้ยเนฟสวยจัด Pressure. The paint shells into the corner. Looking ไม่ตาย phenomenal. ตาย Down. สวยปั้นเหี้ย Over now. สวยปั้น Pat now. ให้เด็กมันดู Things in. Keeping Sushi Boys protected. ให้เด็กมันดู And Pat now suddenly on for an ace. Will get up, but the defuse comes through. ให้เด็กมันดู The round is already over. เหี้ยปฏิภาณ Talon deny away the 7-5 half. It's going to be 8-4 in their favor. The timeout working at 3. There's a lot of players who are quite good with them. RB at times has done absolutely ridiculous stuff. เล่นปืนโกงทุกคนเลยว่ะเฟนซี่อย่างนี้จบ B ถ้าปืนเนี้ย รู้ รู้ เล เลย ย เขาไปเข้าไปโดนได้ B ครับเฟนซี่ เจ็บหนึ่งมีอยู่ไหมฟ็อก มีจบ B เขาว่า เริ่ เริ่มละ ตลาดไงระยะใกล้ เริ่มละ ได้อยู่ ออกไปเลยครับเฮ้ย มาเคลียร์ของอุ้ย ฟอก เหี้ยฟ็อกเดินแยก อุ้ย โอ้โหเหี้ยวันนี้ฟ็อกมันอะไรวะ ฟอกกล้าเดินจัด
think Laz วันนี้ไอ้ฟอสมันอะไรวะ Laz from Fox earlier. Fox might โอ้ get กระสุน another. เอ้ย Finally find the headshot. And whiffy from both. Fox does come out on top. Jet with a blind spray though. Reads that he's going to be below window. ไอ้นี่ก็ดูเร็วไปอีกรีเฟรชไป2 ทีได้สัตว์ตามไม่ทันเลย 3v3, Pat and Depp both very dangerously low on HP. How do they try to break through? Pat for now. คอร์ดไฟอย่าทำเกินหน้าที่เฮ้ยปานมาได้แล้ว Paranoia. ไม่มีใครแล้วไอ้เหี้ยตรงนั้นน่ะ But there's the fault line. Do they get in front of โอ้ it? โหแฟดโคตรสวยเอ้ยไม่ใช่แฟดสตันโคตรบ้าอุ้ยอะไร Sushi will eat that. Unfortunately,ตีเบรกไว้ Gift Boys will อย่า be ไป able to claim อย่าไป the ทุกที kill. So Talon. เล่นด้วยกันกับเพื่อนไม่เอา เฮ้ยจิตไอ้จิตแม่งโยนจัดอ่ะ We have some fun. ไอ้เหี้ยระเบิดอยู่ของมันดีๆเดินเข้าไปตาย Fun. It's all good fun. Look, that was an interesting round here from Talon because there was a flash sent out from Fox that didn't connect with anything down here in the sewers, and then he's able to catch Laz trying to lurk off of it. So that's a huge pick. He finds the second. So great work being done by the initiators here today for Talon. I'm really impressed so far with Jip Boys on the defender side. Fox as well overall, assuming he's still IGLing, doing a great job. ไอ้ยา So 2 Bulldogs, 3 Spectres going to be the buy here for Talon. Zeta is, of course, since they เอ้ยไอ้ลาอู ไอ้ลาอูมึงใส่หมอกล้องเหรอไอ้เหี้ยนี่ฉุกเฉินเขาไม่ปั๊มหัวใจมึงนะ This is looking มึง really ตลกไอ้ควาย ไอ้นิดหน่อยเอามันตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ย บอกก้อนถึงตายเหรอ ไอ้เหี้ยหมอกล้องบอกเอาอันติไอ้เหี้ยลาอูบอกฉลาดครับหมอ Brutal for Zeta. ติดไปทางแท้อะ And then we can start really looking at ไอ้ this เหี้ยฉลาด much ครับหมอ closer affair. เหี้ยเดี๋ยวไม่โดนปั๊มหัวใจ ไอ้ สั เหี้ ต ย ว์ มึงไม่ได้ปั๊ม Nothing หั to ว be ใจแล้ว found. หนึ่ง Zeta is เดี๋ย kind วก่อน of เดี๋ยวก่อน เหี้ย pseudo gamble stacked this, a ไม่รอด 4-1 split. ไอ้เหี้ยลาอูกู A บอก and ให้มึง B, ใส่เลข so หนึ่งไง no information Yeah, given over. And I think Talon's just looking to Yeah, see if no. there was going to be some kind of aggressive push. With how aggressive Zeta had been in that previous half, it's got to be in the back of your mind. They're still making up their minds as far as where they want to go, but it looks like เฮ้ย they are มี going ด to สั้น be จัง making อะ the correct decision. In the end, they drift away เฮ้ย from this A. เฮ้ยอะไร เข้าบีครับ จะตกใจทำเหี้ยอะไรวะ The resting place สวย for ไง the spike. Push ส in. วย ไง Spike on ส the วย ground. มาก And วิ่งเลย fantastic ตีแตก over. สวยอยู่ เปลี่ยนบอม Chance to try to convert this into a drifty spike. เปลี่ยน though, บอมดีกว่า covered. They'll shift their sights over towards the C. Towards C. เฮ้ย Cruz. เฮ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยเล่นเลย อุ้ยมันมาแล้ว Was already in sight. And however, going to be taken down. Laz now falling. Time running low. โอ้ย Lines up two. 10 seconds remaining. Just Fox. He's got a bulldog in hand. They're both low HP, but Depp. He has โอ arrived. ้ย There's a fantastic third headshot to get เหี้ย the ใครเล่นด้วย 50. อ่ะ เรียบร้อย Keep Zeta's เอาไปก่อนห hopes นึ่งอีโค afloat. I mean, เหี้ยแม่งโค you ตร know, บ้า I love ดู the มึงยิง reaction ดิ here from เหี้ย Zeta. จบ As ส soon กอ as ร์ there was 13-9 any utility over at B, they were all running in this direction. 10 already had it lined up, and the weakened Sushi Boys into Pat's peak there. โอ้ To get the first couple, and then the final. That is ไอ้เหี้ย disgusting. He's dashing มันเหมือนมัน before ก the ดแดน shot แล้วกระสุน even อ really อกอ่ะ registered. มันไม่เหมือนกดยิงก่อนแดนอ่ะเหมือนกดแดนแล้วแบบกระสุนไปอ่ะ Think about where Depp started. Hey, Granted, heโคตร still เร็ว does ดิ haveโคตร like ค the มด้วย most ประเด็น deaths อะ on his team, but he's also now top fragging, tied with Laz at 14. เร็วมากอันนี้เร็ว He มา had ก a rough start, no doubt about it, and he was asked to do a lot of dirty โอ้ย work for Zeta on the other side of things. And, แล้วเราชนะปืน you พ know, กคืน eventually, he started finding a lot of value on their attacker side. Here on the defender side is where he really can cause ปั้นโดน headaches. ละเต็มข้อ Pat noted, dart goes out and it will knock him ครึ่ง down หลอด to 4. เหลือ50 คันๆนี่เฮีย Wary about ไม่ต้องยิวไม่ต้องยิว crossing back เปลือง over เก็บไว้ into ใช้เรา the หน้า lobby, so just stood there, had to eat it. Depp now the push in. Ôi. Spots Yiuไหม at ยิวไหม least two. ไม่ยิวไม่ยิว One more รอเลย coverage goes down. He went to เอา push เอา in. โดน เอากระสุนหมดนะ Trying to เอาโดน overwhelm นะ him. He เฮ้ย runs out of bullets. ได้อยู่อย่าสงสัยอย่าสงสัย นานอยู่ ถ้าไม่อยากส่งเสีย And even up the odds. ไม่ส่งเสียอย่าเสียสงสัยสัต สั ว์ ตว์ Taken down by Cruz. มันนานหน่อยแต่ก็ได้อยู่เว้ย แล้วไม่ใช่มันยิงด้วยสัตว์ A little bit more. ไอ้ทีมยิงไอ้ Additional เหี้ player ย down doing a little bit of extra damage. But Zeta will continue to persevere, answering back now. Just 3 rounds separating them from tying up. Yeah, I mean, even though the sprays are a little bit off there for Depp at the beginning, อะไรอีกอะ he controls รา that ชา space วาโล really อะไรอีก well, อะเอ็ม gets a lot of information on that push, makes it a little bit easier for Pro to rotate into position. อะไร with that อะ bulldog เอ็ม อยู่ๆมาสติหลุดอ่ะ pretty สวัสดีครับส easy วัสดี does ครับ it สวัส there ดีทุกคนครับผม for the สวั side ส of ดีครับ Zeta against Nico. So now things start to get a little bit interesting. Depp with the Blade Storm going to opt for the Stinger to back it up, full armor as well, mostly half armors otherwise. Crow only a couple away here from his rolling thunder, so บอกแล้ว find เวลากล้องชวน
ดื่มก็อย่าไปดื่มกับมันบอยเนี่ยแหละ คองคาเลต Now Talon อุ้ยไอเดฟมีมีด just wants to figure out what's เฮียเหล่านี้ต้องมานะ gotta be a little อย่านะ careful because ห้ามนะทารอน Zeta was happy มันนั่นมัน at จี้ times to really start pushing on these long ค่อยๆฟ็อก particularly Depp, but right now สมาธิ Depp สมอง firmly ใช้ทั้งหมด planted here outside of garage. It's slowed up. Storm timing keeps ยิงของก่อนยิงของก่อน ยิง เออ สวย นั่นแหละ cleared. ระแวงละมันต้องระแวงละดี อย่างนี้ชนะแล้วถ้ายิงของอย่างเงี้ย อย่างนี้ยึดพื้นที่แจ่ม Clear of the ๆแล้วมา utility. เคลียร์เอ So โอ้โห far, you're เพอร์เฟก Talon just really เฮีย keeping เฮียกดดันเอครับ เพอร์เฟกคอนโทรลแมป big. ดูดิหลอนเลย Gonna see any บ้าจัด lobby and มันไม่ได้เฮียอะไรเลย สังเกตในมินิแมปครับไซส์หมดเลย too much either. Yeah, so negative info from ไป both แล้วจ้า even เจอสอง his owl drone to เจอสอง looks เจอ like สอง it แล้ว might ไป be ไหม a hit. ไป Yep, ไป right ครับ on top of the ดู nano. หัวนิดหน่อย Paranoia ตามมาด้วยกระสุน Sugar เฮียไม่มี Zero. ของส่ง The เลยเหรอวะ shutdown Pat. A 1-2 punch is 10. Gets ไอ้ the เฮียไปต elimination. รงๆงั้นเลย Swing on the ไปเอา corner. ข่าวไปเอาข่าว Another one, Sushi Boys นี่ไง taking out หวย พอได้ข่าวแล้วก็นี่ไง ได้อยู่ พอได้ข่าวแล้วก็รู้ไงว่าสอง ได้อยู่ไปเอาข่าวไงว่าอยู่แพลตฟอร์มกับหลังดีฟอลต์ เป็นแผนครับ Waiting for his moment. No updrafts available. The ไอ้ฟอ dash ก at the ready. เอาแย้วมึงเอาแย้ว อุ้ยได้หนึ่ง อุ้ยถือของหมดเลย Watching for this last now gonna be อุ้ย taken ฟอก out. ดาวชั้นสองว่ะน้อง Look to overcommit. จะโดดเออ One cruise up on เอ Platinum. อ Be able to get เฮีย the โคตรเวอร์ kill. ไอ้เฮียป้า And จัด Talon, they stopped Zeta from getting a third in a row. คอนโทรลแบบโคตร 10 to ดีเฮีย 6. They once again stretch it now. A 4-round lead. The fact that Talonขอบคุณ just ครับ commits to this and keeps pushing space here, even Elmo. after losing a couple players at the beginning, โฟเรีย is really what helps get them this round. 10 there on the back side of things. Gets that first kill, gets blinded, and I เหมือน think กูเห็น he เซอร์เซีย caught กลับมา Sushi ทำละ Boys เอียด crossing ค่อย from หา garage ข่าว over to the boxes on site and tried to push the angle. and ละเอียดจัด cost him his life. ก็ละเอียดไง There was too ไปที่ many กาลาดแล้วไปที่ A แล้วก็ส่งไปปั้นไปหาข่าว already kind of in firing เฮีย position. แล้วพอรู้ว่า 2 ก็เข้าต่อเลย เฮียละเอียดได้เลยพอเคลียร์เสร็จปุ๊บยังส่งไอ้ป้าไปหาข่าวต่อ A lot of that utility you really like to have for that retake. แบงค์บอกพี่ชอบแบบนี้แหละน้องเอาอีก ป้าเลย Good paranoia early from Sugar Zero there to really kind of Yeah, stall and Bang delay Sayap. that site hit a little bit. But the reinforcements just Talon not นี่ really able to get there in time เขา for ก็ดิ้นรน Zeta ทุกอาทิตย์ to นะ back ไอ้ up เหี้ย 10 and Sugar ที่บอก Zero. ว่าขำๆสนุกอะไรนี่ไม่ใช่นะเขาก็ดิ้นรนทุกอาทิตย์เหมือนแบบพยายามเปลี่ยนแล้วอ่ะมันไม่ดีก็เปลี่ยนเรื่อยๆแก้เขาใช้คำว่าแก้ไขเรื่อย Zeta win, Oh, I and หา can't จุด read เรียกว่า that. หาจุด จุด maybe it's the same ที่มันเฟี้ยวที่ Yeah, สุด baby. Yeah, win, and then I didn't catch เฮ้ย เฮ้ย Yeah. ไอ้ว่ายทำไมเฮ้ย The audience instead of backstage. นิ้วกลางเลยน้อง มันไม่เฉิดน้อง ไม่ได้เพื่อน เออโถเอ้ ป้าดี ย แล้วเนี่ย See if he ไอ้ขอบคุณครับ comes back in for our second map. We do have a scent on the horizon. มันต้องมาเลย1 นิ้ว Playing Jet, which honestly, not going to mind it either way. มุมบายเยก Yeah, ห I นึ่ง mean, บุมบุ his เร raise ถ้าเป็น has บูม been มากกว่านั้นนะ not too มา bad แล้ว at times today. I mean, ลูกคุณเต้นเลย he hasn't been as good as we'd like to see, but that 4K Sakadu round เลย was really impactful. คงมีแต่เรา Talon really ที่ต้องนั่งเศร้านอนเฝ้ากุฏิเฮ้ยพอเลยดูแข่ง first ก่อนไอ้ half เหี้ย far enough away from Zeta. จะไปขืนทำเพี้ยเหรอ There's less chance here that they're Big going to be one, able to swing it back. But Zeta now going to put the op into Depp's hands. And there's pings out. They know he's down there. So I think ฟอก maybe they're going to Yeah, look Fok for in-game some leader. space onto C. But สั่งแผน you อย่างบ้า already got so many เฮ้ย defenses. ไอทีมเนี่ย เอาเหรอ I ไอ้ mean, ทีม Crow เหรอ one away เอานี่กูหลงผิดมาตลอด from นึกว่ามัน Rolling ฉลาด Thunder now. Again, 10 ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยทีม 0 over here. เข้าใจผิดหรอ เข้าใจผิด Potential really nasty position. I mean, with the way that breach can throw that utility สรุปเป็นไอ้ through ทีม from the back of garage. สตัน ไป Here, ปัญหาข่าวต่อ slow, แฟดเต็ม Paranoia ลำไอ้ cuts เหี้ย across, Pat now in the side by สวย himself. ได้ข่าวแล้วได้ข่าวแล้ว Full dial on as ได้ข่าวแล้ว well. Zero. ได้ข่าวแล้ว Straight into the smoke. เหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมคือหาย2 Fox นิ again. ดหน่อย With this lurk through, identifies โอ้โห the ฟอกอีกแล้วเหรอ You snap the flash, he's had assisted คนเดิ by ม the แล้ว Seeker. เฮียฟอกมันของจริงว่ะวันนี้ Still found to try to even up the odds. โอ้โหแล้ว Still ที่นี่ at กล้า an เดิน advantage. แม่งเดินสวนมาเลย Maybe a bit โอ้ย faster ไม่ than โด they น would have เอา done หนึ่ง from behind. Whip เฮ้ shot ย across that front. Oh, Depth oh, Crow oh, is looking to hลักมา hold it down. เอ้ยไม่ไปละ Tenth ซี alert อะ eventually comes ถือว่าขอ fruition. Will upgrade ถือว่า his ขอเลย weapon. It's just ไอ้เหี้ย last. ทำเพี้ยอะไรกัน มันเข้ายากเลสอะบอมซีอะ Yeah, it's just a really เข้า good ไปมันก็ setup มี and แต่ read ตัว here from โล้นๆเฮีย Zeta, ไม่มีควันบัง knowing อะ that ดิ they can trust Depp to be that operator, and even if his position is somewhat identified at Talon, that they're going to rotate off a bit, and they've got the full defenses, in place. Crow surviving here, hitting some good utility. Sugar Zero มัน again ต่อ with เอ a งอะ perfectly ต้น timed and placed paranoia.
So everything in that round really pushing for Zeta, pushing the angles. I mean, other than Fox using his secret kill onto Laz, was a pretty darn good one on Zeta's behalf. But now, high pressure towards Sewers. Back to the Sheriffs we go. Laz holding a little bit wider there, does take down Pat. There's not really being deterred by this. Flash is good. เฮ้ยเอาอย่าโอ้โหแม่อุ้ยเห็นอุ้ยเห็นแล้วรู้ไม่น่าเลยอ่ะ At least keeping them in the round. เอาดิวางดิเอาเหี้ย down to 40. Now the lockdown. เอาดิสวนกันไปยัดแม่ Does come in, however, from 10. แต่เราต้องออกว่ะเพื่อน เหี้ยของมันดีกว่า Chewing ว่ะ the stalemate. ดิ ไปรอเหี้ย รอเหี้ยอะไรล่ะ นั่น Chip boys, Ah, yeah, I was gonna say. ช้า The spike is stranded. Stinger and a Sheriff. Dap locked down. Sheriff finds Fox. เยี่ยม perfect Now Sushi กลิ่นเริ่มมาแล้ว เรียกว่า perfect ดีว่ะ taps onto Sugar. Doesn't need the headshot. Depp will go down in one. It's possible. It's possible. Unlikely though. ซูชิให้หัวแบบ We've seen crazy. ตัวคัดอะ Just gonna wait at the edge of this. โอ้โหแล้วเข้าเป้าเลย Zero's got him dialed in, and I that's see, got the Pepe. headshot. Zeta now goes up to 8 rounds. A nice attempt here by Talon. They get some good shots in. They're able to readjust off of that aggressive positioning towards short มัน A ต้องแบบ from Laz and Depp. But the problem became that once they got in there, มึงเคยเพลงฟังเพลงนี้ไหม could invest ท่าน that ผู้ชมของ lockdown. บอ They ดี้ had สแลม invest their own lockdown to counter. แพ้ก็โดน Was able to get deep ชนะ into the ก็โดน Jip boys, and he got cut down trying to cross away from that ไม่เคยฟังว่ะ defender's lockdown. So really well managed จริงแหละ here, by Zeta, despite a little bit of crisis, ไม่ despite ไม่ their รู้ไม่รู้ของบอ kind of ดี้ one ส of แลม those ก่อน moments where you feel like maybe Talon can swing the round. Now full buys for both sides. Still the operator for อย่า Death เลิ was ก switching กับ over ฉัน towards the C ตอน position. ยัง Rolling เป็น Thunder, พระได้ Hunter's ไหม Fury available for อัน Zeta. นี้ดีกว่า Deal with เพลง these นี้ดีกว่า retakes, even maybe ผ้าเหลือง Zero's กูเนี่ยที่สุดแล้ว ult wants to get a little bit tricky. Okay, rolling อุ้ย Dash มาดิ across, covers himself ตายดิ เดิม Cloud โอ้โห burst เจ็บ there, trying to stay alive. เจ็บสองได้เล่น A little bit of damage down onto 10. Paint shells as well will force them ได้เล่น back. เจ็บ2ได้เล่นอุ้ยแม่งเล่นเร็วไอ้เหี้ย ไป เลย เบร นะ กไปเบรก Plant interrupted. เบรกไปหน่อย Rolling ส Thunder วย from Pro. ปั้น Sugar Zero เดี๋ยว taken down. เหี้ยกู3โก้ไม่โดนสักเม็ด ไอ้ปันบอก Flash is gone. ได้วางเว้ย All Sushi โอ้ Boys สบาย back อ up ย่าง to นี้ 100. 5 members strong. They get the plant down. มาละ 3-man attempted a retake. จบอย่างนี้จบละ Fast going on the flank. They get Oh, himself situated over towards C main. Dart finds nothing, but his position going to be noted. สวย Pushing แฟลต out ดี around. จัดจิต Sushi Boys good for one. Last now spotted, taken down. Sushi again. I mean, this guy with the triple kills has just been so consistent. He's been amazing. พิก This is very, very difficult. ไม่พีคครับ Depp, ไม่ขยันเล่นฮะ might just look นี่ for ถ้าเป็น an ราชาวาโล exit พีค grab นะ and then ผม peace บอกให้ out, but no one's gonna peek รา that ชาของ angle, พวกมึง so อ่ะพีค He แน่ could rebuy and off, but yes, he Out there. can. better to just hold on to it. Yeah, with how Racha close this Valo one is and how it's looking like Racha it เปลี่ยนไปแล้ว might go โอ้ย a little bit deeper มัน potentially. พีคแน่ You want to just be better safe than sorry here. It's going to be very difficult this 4-on-1, but yeah, even though the utility combo here for the side of Zeta, they have these big ults available, but they're a little bit on the time here. They're not really in a position where they can flood in off of the back of that rolling thunder. They're not able to find anything with that Hunter's Fury. This makes it pretty easy for Talon to sort of recuperate and สวย recover เว้ย from มา the เว้ entry ย angles from the side of Zeta. Last tried to go on a lurk, but he had to use a recon dart to check the hall. Already Fox เรา in ทหาร position จัดการ anyway. ต้น Makes it a little bit easier for Fox to sort of prepare ไอ้เชี่ย and ไอ้ call ตา the ล reinforcements. The Sushi มึง Boys ไปใหญ่แล้วนะ all over the เหล่า site. ทหาร Good เหี้ย job. เลยมึง Work in the alley, work in long A. เหี้ย Or ว่า long ไม่ใช่ C, ไอ้ตาล excuse ว่ะ me. เดี๋ยวจับแม่งไปเกณฑ์ทหารอีกรอบไอ้เหี้ยนี่ ว่าน่าจะเป็นลูกเฮียว่ะ Things a bit quiet for now, but it's only a matter of จับ time. แม่งไปเกณฑ์ทหารได้ไอ้สัตว์ Forward, showstopper at the ready. See if that's going to be the entry tool. Sugar's here just waiting. See whether ต่ำ or ไม่ not น่า he พิมพ์เลย can มัน send ยาว out หน่อย the smoke. It's really going to come down to this jiggle peak. ถ้าไอทีอยู่ไอทีถ่ายรูปมาแล้ว But noise now heard, and สวย there goes 10. Pat not even eating เฮ้ยเพื่อน from the showstopper, but eventually ends up getting taken down by Laz. Oh my god. Paranoia across. ไม่ใช่เพื่อน Everybody in ไอ้ the ปั้นหล choke อกหลอก point. They now have to back อ้าวแล้วไม่ away. มีใครเข้ามาเลยเหรอ Pouring out now. อุ้ยแล้วดูซูชิ Everybody โอ้ alive. ย Flanks 12 จ้า out of garage finds เฮ้ย ซูชิมาไงวะ down. 12ไหม อุ้ยซูชิ หรือ11-9 Eating some damage. โอ้โห Looks to take the fight. 12ไม่ล่ะดูซูชิดิ จะเอาอ่ะก็ควรจะเอาอ่ะเอาดิ One more, and เอาดิ that's the round win. Spike, however, still not brought into C. Depp, เหี้ยซูชิว่ะ Garage
They decided to take this in the end. Cruz, it's not like he has his ultimate. It's going to be the wrap back around from Sushi Boys to join in over it long. And both of this double-pronged attack here back in toward the C site. ชนะแล้ว Dep just has no เดินดี idea. ไอ้เหี้ยนั่นไม่เจอใครหรอกไอ้เดฟอะ I mean, they could be A. Yeah, exactly. He just missed the cross towards spawn. เฮ้ยเฮ้ย Tell him. โอ Yeah, now เค he knows. สวย But it's a TP across. They're ชิบหายแล้ว Oh my understanding that God. he could be อะไร there. What did I อะไร say? หนุ่ม He is good for the third. ยังช้าอยู่ยังช้าอยู่ Closes it out. Map point. ยังช้าอยู่ยังช้าอยู่ You were on it on that one. That he was perfectly ready for that dash. You know, and just a little bit short, kind of a shorty range here for Dep. Get it out in time to get the landing, and Sushi's just too damn fast. Does he have any multi-kill rounds that aren't 3? I don't know. I'll have to look I don't afterwards. ไอ้ think พวก he ที่ has ด่า any ปั้นนะนะ bookends, maybe a couple 2s, but like กูก็ขี้เกียจอธิบายอะ every time he's killing multiple people. เฮ it's เตอร์มึงก็คือ always เฮเตอร์ three. แหละ It has เหมือนเดิม certainly been the case. แล้ว in คน this ที่มัน map. ไปแย้งมันนะ This man, he มึ knows งเปลี่ยนความคิดมันไม่ได้หรอกเฮียปล่อยมันไปเถอะ Well, เฮียพวกเฮเตอร์เอ้ยครับ a little bit of time here. 3 เดือนแล้วบูม Sushi only one away ขอบ from คุณมาก his ครับ ult. ขอบคุณครับ They could try to get that lockdown available here, secure this map. They have really done a great job managing some stressful situations, coming back from a couple rounds where it looked like they might slide, and a lot of that has been because of Sushi. Back on this field, back gets the opener on the last. Dep pulls back away. Yeah. Leaves last. Taking all on his loading zone. And now เฮ้ย Dep พ่อมึงไงหมู forced out of sewer. Yeah, dude, that was tough. I mean, I don't know. เฮียอะไร That might not have been where he needed to be just at the end of that dash. Mapu Went for the ka peak, but fast as Dep can be, wasn't able to find that one. เอาชนะแล้วครับ เฮ้ยอะไร 5-4 ยัง คุมแมปดีดูเด็ดได้พื้นที่หมดเลย ผมแบบดีทำลายของตรงกลาง เฮ้ยซูชิเอาเยอะเหรอ ซูชิเบาหน่อยน้อง Continuing to hold here in sewer might be rewarded คากิ for his มา patience. ลาก่อน Box is playing โอ้ close, but ลาก่อน จี doesn't read GG it. ครับ Fox GG finds the kill. Jit โอ้ Boys gets crossed. อุ้ย And now Pat is taken 3-2-1 เจอ And that's gonna be it. Pat will be the finisher. มาแล้ว Himself, That's gotta 13 be and it. 8. Talon. เอาเว้ย Well อุ้ยแล้วไม่ถอดของด้วย Yeah, ชุด this เดิม is นะว่า huge. ชุดเดิมไอ้การเน็ต Big part of this. การเน็ตนั่งดูไปก่อนน้อง Boys. Not even 24 hours ago, realistically, between Soldam as well as Dubstep here on Ascent. Dash forward, though. สวยบุกดี Talon begin the เข้า attack ฟรี here on ได้ A. ไซส์ฟรีไป สวย Nobody จัด to Good greet game. them other than Laz spamming through a little bit will break the ถ้ามัน window. มีช็อคดาร์ดอีกอันหนึงน่าจะล่วง Yeah, it's Good wide game. open. You've even got the camera to watch all of mid, so they know that this Ui. is purely a heaven and Oh. short A retake. เด้งไปไหนอะ Just through tree and heaven. That's it. That's all of where Zeta's reinforcements are. Yeah. Oh my god! Okay, Dep heating up a bit. Maybe overheating, I should say. Managing. ช่วยกันหน่อย Delivers himself. โอ้โห Dep, bro, jumping down, however, ชิบหาย managing ละ to find that kill in โอ้ hell. แล้ And วจิต suddenly it's Jit โอ้โห Boys แล้ว on จิต a มาไม่ long ทันแล้ว lurk ไอ้เหี้ย all the way back at top mid. อุ้ยเอาไม่กู้ Retake, but do they read his position? There's the drop down. He goes into the smoke. They lose it Oi. in the moment, and suddenly เฮ้ยจิต it's winnable. โอ้โห Somehow, เฮ้ยจิต someway, โอ้โห Jit Boys. He should have been เฮ้ยจิต dead, but they lose him in the เฮ้ยจิตอะไรของจิตวะ smoke. อุ้ยอย่างนี้เมนเทลเบร And กดาวน์ he's นะ able to clutch out those เฮ้ย last จิต two อะไรวะ kills. นะ What are these rounds we're seeing? This is absolutely wild. I love the setup here from Talon. Jit. A free take onto the site. They've got all the information in the world, and somehow, some way, เฮ้ยจิตเล่นโกงไป Dep น้อง gets in there, starts ญี่ปุ่น breaking เขาก็ร้องดิ crosshairs, and Zeta looks like they've got this in the bag, but then Jit Boys jumps into that smoke, and they lose track of him just long enough. เข้าคัด And Jit ต้อง Boys ฝึก is กระ able โด to ด find ไม่ those ยาก kills. คง Unbelievable. มาจับ ไอ้ซูชิสอนเหรอ An Don't do it. Eco-Lockian Don't do it. play from Talon, from Jet Boys to close it out. As Dep whipping shots that normally he would be good Yeah, for. แพ้ใครไม่ and แพ้ that's แพ้ฟอก the Marshall, the เสียนะ 950 นี่เสียนะ investment dead on the floor. Yeah, that's a big loss for โอ้โห Zeta. แฟ I ด mean, สวย we've ฮะ already seen him โล่ง pull through on one of their ecos after a pistol on Haven. That's a มัน big เสียไม่ได้ piece of ตัวเนี้ย this ห้าม puzzle เสีย now. See if maybe Sugar Zero, or actually Crow already picked up the Marshall. So they've got it back in hand, โอ้ย but เฮ้ยอะไร now it's a wide open A site. เฮียยังไม่มีอะไรเลย Talon is Zeta, keen to somewhat gamble stack, and then they're gonna have Gamble to stack hoof it all the way back. ก็ไม่ได้เจอเฮียเลยแค่ Gamble Good stack news is fair amount of utility
gets used here, but this is นี่แหละการพนัน wide open. แทงซ้ายกับขวาแทงขวาออกซ้าย Protocols look like this Yeah, time forอย่าไปหา Talon. เล่น Maybe they'll shift things up. Again, I thought they had a good read on it in the previous round. Just really couldn't get much accomplished. Still, a couple frenzies in there. The shorty for Sugar Zero. Paranoia in hand. A lot of utility to work with here as well for Zeta. Flashes, shock darts, owl drone. See how much they commit. Any kills Gamble stack Anything. will help them out. But looks like, given the positions, they're widely just content to sit back, wait for the spike to go off, and just be swallowed up in the explosion. So, yep, that is going to be the call. No attempt whatsoever at finding weapons and taking anything away. They just don't want to give ult charge. อยู่งั้นแหละเฮียลาอู So, ไม่มีใครเห็นมึงด้วย be a โง่ four-man sacrifice. As Talon will be able to move up 2-0. No weapons taken away from them. And given how much they invested, they're not เดี๋ยวเฮียบูมีแท้จะโดน1 วันละ going into this bonus. You just hit what ไม่ I วัน was อื่นเดียว you know, I see that ไอ้กูว่าไปเลยดีกว่า in the ที่บู hands มี of แท้ Talon, and I go, ไปเลย เห็นแล้วกู well, หมั่นว่ะ that's great. นั่น That's amazing. It's a Hold on, bonus, man. no? It's 3 rifles. Yeah, this is phenomenal for Talon. I mean, they have so much utility. เพื่อนกู ยังมีหน้าไปขับเขาอยู่เฮีย You could want ยังมีหน้าไปขำเขาอีก on the bonus. Very high placement. Get around the B side, see if there's any lurks here from Talon. And เฮียสแกนสูตรจัดอะ your job as a sentinel on ascent is to watch one side or the other. Make sure that สแกนโคตรบ้า are clear. Looks like it might be somewhat of a mid. เฮ้ย The alarm bot is in there. เคลียร์หมดอะไอ้เชี่ยตรงกลางเคลียร์หมดเลย มีดใกล้สแกนไกล On this movement, they're going to use the owl to really fully check. That pops the dash. Get one. Death getting a brief little tag there on Garnet. Take him low. He's going to dash out. ต้องช่วยครับ Exits back. อ้าวเดินออกมาตายบนนัดลาวจ้า Getting taken down. เอาแล้ว นาทีบาป เอาแล้ว2-0แล้วแบบนี้ นาทีบาปแล้วครับ Rushing into this. เซต้า There's going to be at least one player position. แบบนี้ there, if not 2 some rotate. แฟดสวยนะอย่างเงี้ย ย้อยจัดย้อยครับ แล้วเหลือ10เดินแทงให้เพื่อนเลยหาข้าวครับ Sacrifice himself การเน็ตต้องทำหน้า สแก ที่ นหน่อยนิดนึง ยิงสแกนให้หน่อย อีกนิดนึงนิด โอ้ เดียวย เต็ม ไม่เยอะ Already too อุ๊ย far แต่ไม่ตาย gone. They can't get that kill. ฮะ Cruise in the meantime. มันเดินเข้าไปได้ไง down depth with a nice swing สวย down. เอาแล้ว Pizza finds one. เออ Jim บอ Boy's กตก gonna ไป get ตก another. เย้ย As we get brought to a 3v3. เป็นไอ้ปั้นที่โดน Drop โดน just จับ in front of โอ้ the ยเยอะ side. แล้ว โหลำบากเลยเฮีย เก็บไม่ได้ เอา โดนนะ เอาโดนดีคอน Health still manages to find some additional value. It's another kill. Fox gonna swing ฟอกขอ out. 1 หัวฟอก ฟอกขอ1 ฟอกเปลี่ยนปืนก่อนไหมอุ้ยเอ้ยปืนมึงโกงดีนี่ Down and suddenly เฮ้ยฟอกเอาแย้วฟอกมีดีคอน Advantage you would expect the Sugar Zero เชี่ยวันนี้ฟอกเย็ดแม่อะไรวะน่า เที่ยววันนี้ฟอกมันไม่แพ้ใครอ่ะ เฮ้ยวันนี้มันอะไรวะ As they convert this third round ไอ้เหี้ย into ฝน a ตกอ่ะ win. เมื่อกี้ออกไปฝนตกอ่ะ I have deep concerns for Zeta. ไอ้เหี้ยเพราะไอ้ฟอกเว้ย They do not เที่ยแล้วตกจริงนี่ประเด็น ตกจริง That was just, I mean, this ซึ is มมาเลย ฝนฟ้าคะนองอ่ะ He's just not mentally prepared. He's mid-movement when they swing the corner on him, and he can't stabilize the aim in เหี้ย time. พายุเข้าอ่ะ And there's a good crunch here. A couple ฟอกมาอย่างพายุ at the end. This should be an นี่โดนกู เป็นไง พูดก่อนเลยครับ มั่นใจจัด ตอนนี้มั่นใจมากครับ They're not able to really ตอนนี้มั่นใจมากครับ fully เอาไอ้วาร์ปเฮียอะไรอ่ะ ไม่เท่าไหร่นี่ ทีม And that's some whippy shots. ดูไปถึงไหนแล้วอะ At the end, Sugar Zero, and that costs them big time. That's ปั๊บไหนวะ มันวาร์ปอยู่กับที่นะ It's ชาว not a เต็ป great sign right now if you're a Zeta fan. Certainly not. I'll push back 10. Sat here in B lobby. Bucky at the ready. แมปแรกเป็นไง แบบแรกเป็นไงชนะใสๆหลอมๆครับ หลอมแมวหลอมกาวหลอมกือมากครับ โอ้แล้วโดนลูกซอง The gun of integrity. โดนครับโถยุทธเขาเล่นละเอียดครับเขาเล่นละเอียด He's gonna have to นี่ push ทารอนนะ on the timing. No, he Talon actually does. na. Hill's gonna be ทารอนนะ surprising to say Phải the nừng. least. Either way, does get traded out, but there's a little bit of that entry power taken away. Unfortunately here for Talon, เอาไป they หนึ่ง will พ find อ soon that the site is อุ๊ย completely เจ็บ unoccupied. เฮ้ยไอ้บ้านเจ็บจังอะ Shots coming น้อง across โดนอะไร here อะ on the last. Tries to hold that defending side. โอ้โหแล้วในสายสี่ For a fast retake, it would seem. โอ้ยฟ็อกโอ้กลับมาแล้วฟ็อกกลับมาแล้ว Talking about whipping. Welcome back bro Welcome back เมื่อกี้มันแม่น Up เพื่อน up onto the box. Pat getting อุ้ยเฮียนั่นนะยิงไม่โดนยิงนานแล้ว directly behind him on the opposite ส side of the วย wall. มากครับ Flash is great. Sugar Zero swings out, finds one. Cruise at 26 โอ้โห HP. เย็ดแม่ For a single out kill out. before getting taken down, and now Jim Out Boyce out. has revealed Sủi. his สวย location. จิตไอ้เฮีย Stops the spike defuse before it gets the นัดเดียว Needs to win จิต the rest of the fight and has to อุ้ยยังไม่ได้ครึ่ง survive จิต it. ใจเย็น No bullets remaining. อุ้ยจิต Jumps out of อุ้ย the ผิว smoke จัง for a อะ brief moment. The อุ้ย reload จิต now on the shorty. โอ้จิต The push out. อ้าว Sugar ห้ามมีด Zero gets the knife. โอ้มีด Somehow, มีดเท่านั้นที่เอาจิตลง Zeta will win this ยี่จิต round มันโค out. ตรเก่งเลยเฮีย This is wild.
After the last round ถ้ามีกระสุนหน่อยนะได้เล่นไอ้เหี้ย wasn't that great. There was a กระสุนหม phenomenal ดเลยดิ recon dart from Laz. เฮียขนาดโผล่ไปดูแล้วยังกลับมาได้ไม่ เออ ตาย จิตมูฟเมนต์มันอะไรวะน่ะ ไอ้เฮียดูดิมันยิงเลยยิง อะ อะไร ไร มันยิงตัวไม้ตั้งแต่แล้วยิงไม่โดน Here, there, the flashes are great, the entries are great, the timings are really, ดู really จิต good. มูฟ They're เมนต์ดิ checking their corners. Everything. ดูดิไอ้ที่นี่จะไม่ได้เอาอ่ะ Perfect, and of course the knife there, maybe the psychological มี damage ไรฝันแม่งไอ้เหี้ย will come through. เก่งอะมึง You know, we've seen it before that the teams that start getting knives tend to start winning เก่ their งอะมึง matches. เจอมีดไอ้เหี้ย I don't Unless know you yet. knife secret. Unless you knife secret. Because we have seen That's that. well, their Tondo game. เฉยเกือบชนะแล้วไอ้สัตว์ Okay. They rallied back after that knife on Icebox. Yes. Could have won the map, but they got damn close. Either way, ทารอนกลับมาแล้วเว้ย win here for Zeta. เหี้ยอันนี้ถ้าเป็นแมตช์แรกของทัวร์นาเมนต์นะหวานเลย Potentially rough economic situation. Should they not be able to close this one out? Laz with a great opening kill. Finds Pat. The headshot comes across. Looking ตายแลกกันไปสวย So ฟ็อก one for แม่ one น at the end of the day, but it all had to be invested. เฮ้ยจิตเบา They จิต know Depp was stuck in Jit. that corner too. มีกล้องมีอะไรไหม They're very keen. ไม่จิตจะเล่นจังหวะ Take ส a อง look at it. Sugar Zero with the Odin. นั่น Could get เกือบละอีก Chip นิดหนึ่ง Boys a ถึง little แล้ว bit off guard. จิตเล่นจังหวะสอง eventually, but so far ต้องดูกลางอยู่ to push that angle. Just gonna keep watching the flanks. They set ส up วยเล่นดี แล้วจิตแดก Paranoia finds him. They're wary สวย about จิต close angle. ไปก่อน Last เพื่อน time เลย decent. จังหวะสอง He's able to find Yeah. the kill, but covering fire comes across, and they trade it right น่า back. จะ4 5 6ว่ะ2ไม่พอ Quick to be broken. Cover going out. Should quickly. ได้อยู่ be broken. 2 I mean the same. โอ้ โอ้โหคมยิบหาย ผมแล้ว Struck ผมแล้ว down. คมยิบหายอุ้ยแล้วโอ้โหมุมนี้ได้เปรียบ ผมแล้ว ได้ With เปรี the ยบคัก covering fire, They they be will be able cut. to go ahead, get a piece of Sugar Zero each, close out the round. Yeah, I mean it's just really nice shooting here from Cruz. That อย่าด่า really ฟ็อกเดี๋ยว allows โดนนะ to secure this round. It was looking a little bit shaky here for a moment. Sugar แตะ Zero, ไม่ได้เลย again covering that flank really nicely. เพราะเทพบุตรคนนี้แตะไม่ได้เลย Depp, even though he's stuck in the corner, they're able to trade มัน 2 เขี้ยว for อะ 1 onto him. อย่า But พลาด then นะ Cruz ข just ยี้ walks แม่ in ง there เล and ย starts popping people. Huge plays for him, 5 and 3. Sugar Zero's having a really nice one, 7-3 to himself. On the other side of the coin for the Omens. A lot of ults now for Talon. Bladestorm popped for Garnett. Have the เอา ball บูม command โดนนะ from Pat. เพื่อน ดี Really แล้ว try to secure this. Little bit aggressive. ไหนวะฟ็อก Zeta, I like to see กล้องจับดิ honest. At least put some pressure onto this Cypher. They're not really able to get the space they're looking for. Still, it looks like Cruz is going to be keeping his attention towards that trap wire, towards A main. As mid space กู taken, ด่ามา1 noted ปี here ละ by Crow on this eco ก็เพิ่ม round. มากกว่านั้นอีก We'll ตั้ง go แต่ out มันเริ่ม versus แข่ง the อะ market to keep it แล้วกูมานั่งวัดปาร์ตี้อะ here, so knows that there's two มาถึง people ก็ใส่เลย กูก็เอามันน่วมอยู่ ready อะ to push up towards pizza. Start drifting away. มองหน้ากันไม่ติดนะทุกวันอ่ะ It's like the call มันน่าจะ mid น่วมไป round แล้ว is going to be to try to get the spike over towards A site. Yeah, looks like they want to จัดให้ไป avoid ฟ็อกสวย KO. A ๆ little bit of ไอ้ฟ็อกมันชอบเล่นตัวแย่งจริงๆเว้ยแม่งเป็นตัวส่งของที่เดินแยกมันเป็นการเล่นที่แปลกมาก The rest of them ไม่ are ไปเฟก moving อะ right in. ส Depp is กาย up นู่นนี่ close นั่น and personal. Has a phantom. อุ้ย Some ว่าตายว่ะ damage. Needs to. Sees the arm, but can't get the headshot, so has to just back away. Garnet's now in onto the side. Ooh, Quite Jit. ready. Sugar Zero going to be ไอ้ the ชิ first จิ to ต fall. แม่งลั่นจัดเลยว่ะ Finding ว่า that แม่งได้ kill. ลงยาวแล้วไอ้จิต Yes, อ่ะ Cruz. จิต He แม่ง beats ข up อง one จริง ahead. ว่ะ เฮียจิตแม่งโหดว่ะ The way the push coming in. แม่งไว้ใจได้ว่ะ He wants to stay in this position for. ดูดิ Looks like he can stay for a while because Garnets is there. Keeps him covered. Depp taken down. จิตนี่สารพัดประโยชน์นะ Reset on the knives, and once again for Zeta. It's about trying to เฮ้ย find มาแล้ว value เฮ้ย from อะไร Call it the lurk. Fox has to เฮ้ย get away, however. กดดันหลังแล้วพวกนี้ก็ อะไร Backed up very early on in the round, but Hey. widely it looks like Zeta just have to give this up. อย่าห้าหนึ่ง โดนไล่กลับ โอ้ย2-0ว่ะ Only got 10 there with the stinger. Died โอ้โห despite อยู่ในบี everybody อ่ะ else here. ไอ้เหี้ยวางเอแต่อยู่ในบี Four มึงดูดิ Fox to see if they can clean this out. มึงดูฟ็อกดิ A little bit of เป็นไง extra damage to ไอ้เหี้ย Talon. ดึงจัด Not โคตรดึงอ่ะ losses just yet. โคตรดึงอ่ะ ว่าไม่ Gonna เช็ค be หรอก ready for this angle. ดู No, he's ดิ not. เหี้ยเล่นแบบฟ็อก Further value found Hey, by man. Fox. That was one of the เอา weapons. เอาฟ็อกไม่ลงจริง 10. ว่ะ Sprinting into the site. Oh. I've got the stinger. I don't want to survive the round. Give me my death bonus. มันต้องไปตายดิปืนมัน อ๋อ กา มั ด นเป็นการค่ะ Be a timeout. Talon. When Yeah, I Dao mean, was 5-1. Does the timeout come through? แต่ Right now, ตัว the ที่ clock ปืน is ดี still วิ่งไป ticking ตาย down, เนี่ย maybe เมื่อกี้ so I don't know if it's going to be เมื่อ called. กี้แรดปืนแล้ววะ This is very Phantom. concerning for Zeta. They look Mình- off mình in a lot of Phantom ways. Vandal You know, they had hiện that bộ one không good khung. round where it felt like, oh, their protocols were in place. Everybody was doing the right things at the right แน่ time. ๆมันดอก So Thrifty even. เอาอะไรยุทธ And since then, they are ไม่ต้องเสือกหรอก all kinds of เฮีย outsourced. จะเอาอะไรก็เรื่อง And they're กู just เฮ้ย firing up ใจเย็น music เพื่อน rates. ใจเย็น I mean, เพื่อน they're just
เดี๋ยวลงซ็อกเกอร์ซักเพื่อนไม่เอา ไอ้เหี้ย ช่วงนี้ซ็อกเกอร์เดี๋ยวมีซ็อกเกอร์ซักเดี๋ยวมีทวิตเตอร์ต้องระวังทุกแพลตฟอร์ม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้เอาแน่ เดี๋ยวได้เอาแน่ Defender-sided map for a defender-sided team. เดี๋ยวได้เอาแน่ดีจ้าน้องบุ๊สวัสดีครับพี่อิม Brutal so far. I mean, Zeta basically มี needs พี่ to อิม kind คน of เดียวที่เรียกกูน้อง win out in this half. I mean, they have to go 6 in a row for me to คน feel เดียว like จริง they're in a pretty comfortable, potentially Hey, comfortable yeah. spot. Even then, พลาดนิดหน่อยไม่ได้ต้องสง 5 สัย from ตลอด Talon on the attacker side is really strong. ไอ้สัตว์ And they're ไอ้ just ดูไอ้แจ๊บดูไอ้แจ๊บไม่สองในทวิตเตอร์เอาดูไอ้แจ๊บดิไอ้เหี้ยแจ๊บนี่มัน with the 0 point. ว่างใช่ไหม Pushing towards ตัด depth. ตัดต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เฮ้ย สวยกันเน็ต Bulldog Crouched in. finds that elimination. Yeah, dude, Fury walk now you down, from Laz man, desperately trying to catch somebody, but they haven't advanced far enough forward. They don't rush off the back of the kill. They waited out patiently. Hunter's Fury, it finds absolutely nothing. ได้ครับ Yeah, they expected it. I think they were very patient there. ฝนตกว่ะ Good awareness. เหี้ย น้องขอมาพี่ก็จัดให้อยู่แล้ว เชื่อ Ready for that ultimate. ฝนตกจริง Now you're looking at แสดงว่าวันนี้ทารอนชนะว่ะ players left on each side. 2-2 split here. ไอ้เหี้ยพระรามเขาแผงสอน I think he might have gotten in front of the drone. Either way, he's thinking to call it back away. Ping's coming down here onto the A site, and this does set up for Fox to have yet another. อุ้ยแฟนในควัน Is the entry paranoia across will โอ้ catch โหเล่นละเอียดจัด Doesn't catch the one in hell. โอ้โห Sugar Zero is able to hold it เหลือ down. ตรงนี้ Close ไม่ well, ละ but เอียด Finding two. That Jit Boy's gone. The time Hey. running low. ไอ้นักเล่นแดน Certainly, this round is อันนี้ over. แฮชแท็กอะไรจากไหนเนี่ย Getting it out a bit too much here. Fox on the flank tries to find at least a เรา little ไป bit of ดูช่อง value, ส but ตรี in ม the เมอร์ end, คนหนึ่งมา it's gonna เพื่ be อน Death เขา first ที่ to ชื่อ die. พี่ต้อยชอบด่าคนในแชทอะไรนิดหน่อยไม่ได้ Yeah, I เลย mean, ด่า Sugar หมด Zero and Crow เฮ้ยเอ้านักเลง having แด a นหก really good map. ต่อยพ่อ ไม่มันช่องอื่นหรือเปล่า Who have not been able to show ช่อง up อื่น here ช่อง so อื่น far. ช่องไหน Especially on this defender ไม่น่า side. ให้ช่อง This นี้ is where ว่า you expect ช่องไหน depth to ช่องไหน really ช่องนี้ไม่มี deliver แต่อย่า to the กล่าว outside ถึงบุคคล from ที่ 3 ครับ it. ไม่เอาไม่เอา Nice little kind of เราไม่ jump แปะช่องนะ there เรา from ไม่แปะช่อง Garnett, โอเค but ปะ what a แต่กูด่าไป what a แล้วล่ะ turn from Crow. Great. ด่า Great แต่มึง little อยากด่ามัน sprint เฉย right ๆนะ there. อยากด่าเฉย That really helps. It's whoever was pushing Hell there got blinded and wasn't able to displace Sugar Zero, so really hurt the side of Talon. สรุปต้อยแม่ดิ Nice พ่อ but แม่ check. ครับแม่ Fox is leading the way here with the Owl. But Fox has been doing a couple lurks, so this might not really sell to Zeta that this is an A hit. Now they're standing pretty firm at the back side of it. The smoke from Crude, the counter smoke as well. Now they know. Yep, ahead of the nade timing. แล้วพ่อชื่ออะไร Close up the rest ต้น a ครับ little bit, so the spike not going to be the site yet. Nah, Sugar Zero Paul, again. Hell, finding one, finds another. Depth with เฮ้ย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  shot over on the Fox. Just Pat left on his lonesome. เฮ้ยวางแม่งเลยเล่นโดนไหนสัตว์ Plant, try to bait somebody out, but the drone is there to observe. Shock เฮ้ย dart, นิ่งเกิน right ปั้น at speed, the push in from เฮ้ย behind นิ่ง the ไป dart. น้อง The dart from Laz will be the thing that ไม่ claims เป็นไร it. เว้ย It's going to be Zeta finding ตาย the ใน third หน้า round ที่ win now in this half, desperately trying to salvage it. Well, now it feels like Zeta's starting to plant their feet. Like they're starting to find their footing. A fake TP there from Sugar Zero, I think, might have given him a little bit of extra time to win that battle underneath. And it's actually going to be 5 คือเยอะแล้วเว้ย down ด่านกัน 5-3. นี่ We're gonna take แล้วเขาเลือกมา the first พี่ time ถือ out. ว่า Couple rounds in a row แจ่มละ that แจ่ม Zeus สำหรับ doesn't เราละ like what he's seeing. He's going to try to readjust, but yeah, Sugar Zero now starting to really do a good job side anchoring there on that A side. Getting some help from Laz and Crow on that one as well. Making it really, really challenging now for Talon. And if they can stabilize a little bit, now you've got the op in the Depth's hands. Now he can start, really putting some long-range pressure in. If he can be accurate with that, he can do some serious damage. Keep Talon at bay, get those first bloods. Make it a lot more difficult. And again, 5 rounds already though for Talon. อะไรวะ อย่าหาว่ากูสอนนะจะด่าก็ด่าบูมแล้วประจบหยุดเข้าไว้เวลามึงโดนไอ้บูมแบนจะได้มีคนขอปลดได้แฮชแท็กอย่าหาว่าสอน Yeah, I mean, อย่าหาว่าโดน desperately สอน trying to cheer them on to a victory. ไปมึงไปก่อนเลยไอ้เหี้ย Being taken now, trying to get แล้ว themselves เหี้ย back นี่ to a strong position. ไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่าหาว่าโดมสอน Very ปล่อย good. ละสอนปล่อยแล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยสอนเยอะไปแล้ว But I mean, still a Yeah, lot more dome, work yeah. เอา to เล be ยขอ done มันเอาเว้ยเป็นเอาบุม to feel comfortable เอา going over onto เอา the next half of the map. เอา Yeah, no doubt. อย่าหาว่าโดมสอนไอ้เหี้ยเขาว่า I have liked a lot of what I'm seeing from Talon. It's a lot of different looks. It's different players in different อ๋อไอ้ spots, เหี้ย at นี่ทักไป different หามึง times, บ่อยอ่ะ different utility being used in ไม่ different ทักหรอก spots. แต่ So ไม่ now รู้อะนานแล้วมัน getting ไม่ได้โดนแบนแล้วนี่ different เนี่ย setup ไม่โดน potentially. ไม่ค่อยโดน Try to go for
kind of mid push here. Laz just off the rip with the Odin. Just trying to เยี่ยฝน find ฟ้าขนองมากครับตอนนี้ a bit of a lucky shot, but this looks like a crunch เสียงโอดิน potentially. เปล่าเพื่อนเมื่อกี้ เฮ้ย Pro โอดิ rotating นนี่ over to เหี้ย try to help. Yeah, Laz yeah, gonna Odin. do some serious damage. Not going to be able to get the spot with the recon. This is โอดินไม่หยุดเลย เดี๋ยวต้นตอนนี้น่าจะลุกเห็บนะเพื่อนนะ โอดินไม่หยุดเลยเนี่ย ทารอนแพ้ไม่ต่อซับ Didn't get spotted. อ้าวชนะแล้วนี่ไง The ping ไม่ต้อง here. ต่อแล้ว Gonna see เอ they อ เอ้า They จิต do. เชียร์ได้ตัวเก่งไปด้วยไอ้สัตว์ Slight adjustment to the right. And that's Jip Boy's gone. เอ้าเฮ้ย Hello? ไปยืนทำอะไรอ่ะเฮ้ย Hang on, pump the brakes. Fox, ไอ้เหี้ยคนพากยัง what ขั are บ you ไป doing? ยืนทำอะไรอ่ะ คนพากยังหลุด What แต่ the ดูดิ hell are you doing? What No. the hell are you doing That's a feels bad, man. แม่ feel bad man That's just kind of ไอ้ของคำเหี้ยอะไร inexcusable. วะ I know มันโดน Tom รีคอน is มันต้องวิ่ง doing ไม่ใช่เหรอวะ a watch party with this, and I can sense through our bald buff connection that he is also displeased with that. I know how much he hates the Odin. หลบไม่ได้ ไม่หลบด้วย ไม่ใช่หลบไม่ได้ครับ ไม่หลบ กูแข็ง Puzzling, to say the least. เฮ้ยสวย On จริ the ง corner, Lad's not going to be able to find another one. Cruz does put an end to that reign What? of terror, but สงสัยน่าจะอยากลองแผนทำ just พิษ as มั้ง quickly able to strike เฮ้ย back. มานะ Garnet's now มานะ on its lonesome. เฮียเหลือการเน็ต Paranoid up. Cross will be able to grab the spike, but even planting this Certainly not. probably a far สวย cry. ลงแฟดครับ They allow it. The answer's no. ดีนะไอ้เฮีย Flash over the ดี top. นะ Was สุการ turned ซิโร่ away ไม่โดน from แฟ it. ด Didn't ขอบ get คุณครับ blinded, โด but จา can't ยุทธ draw 1 down that Guardian fast enough to try to answer 13ด้วยเหร another อ kill. So Zeta เฮ้ย โดนจายุทธ went 1 out อ่ะ the ด้วยส round กอร์ and 13 มันซับอ่ะ อย่างนี้แบนไม่ได้นะ ได้ ไม่ได้ I mean, this first one, they knew that somebody might be lurking around the corner, but then the owl drone มึง and เปลี่ยน then he ชื่อ just stands มาเพื่อ there. ซับ I don't know. แม่ I'm งสุด not. จัดว่ะ I can't explain that one. That's as good as Talon has looked so Have we- far today. Have we buffed the Owl Drone? Does it stun you? Does it lock you in place and now 13 operate นี่ as วัน a เกิด root? ป่ะ It's got now it's got the thrash like lockdown capability. วันที่ 1 เดือน 13 Anyway, น่า let's ใช่น่าใช่ try to shake that one หรือว่า off. เดือน13วันที่ 1วะ Likely going to be trying to do วัน very ที่ much 1 เดือน the same. 13 ประมาณนั้น Kicked back now onto this Eco. Sheriff's in เฮ้ย hand. ข A อปิด Marshall หน้าต่างก่อน Garnets. หน้าต่าง Yeah, now Straight out coming through. He's on the God. low ground. Connection's not found. They managed to avoid him. They know, obviously the utility as well is What, giving it yeah, away. what, But yeah, again, what? it's just Fox kind of on his own, Boom, trying to pass sell right there. something, get some damage into 10. Not much though, just a graze. He's gonna back off ช่วยได้ 10 เยอะ to B. It's a full mid rotation alarm bot there. Will confirm it. Crow. เอาหน่อยเว้ยทารอน Straight through the smoke. อีโคชนะหน่อย Try to make sure แต่โอกาสชนะอีโคของทารอน 4% เองนะ Marshall shot does connect, but Crow's got it. ทีมอ่ะ He does. Yeah, bit of a whip there on the fragment. ที่มันขึ้นมา Good Boys is สถิ able ติ to อะ inch forward, swings the corner, and given how low he was, single shot from the Sheriff's good enough ก to ด do แบ the งนะครับผ job. ม They find the kill. เอามึงเว้ย Doc Dart right Ui, in ui, his Jeb, feet. ui. Oh, he's in a bad spot. But Laz is still here. Oh, He he still has a didn't- Guardian. Or an Odin. Guardian was last round. That was loud, yeah. Jip Boys now 44 HP in a dream. The turret dissuading him from swinging forward into the site. ไอ้ละอู There ซิ should มา be กด one กด more, แบน but ผมด้วย it's the good old พี่ยุทธ classic. พี่ยุทธสุด Distract เลิฟ them with a recon dart trick. They take him down, and Zeta Laun. somehow, some way, from a 1-5 deficit, will bring this now ไม่ปลดแล้วไอ้เหี้ย higher scoreline. หาชื่อ Yeah, หาลืม and ชื่อ if มึง they ละ can, ไอ้ again, บู if ม they can get these last rounds, they Boom make it is had him. respectable. They make this salvageable. Mentally, you're going to feel a lot better. มันไม่ได้หักมา Chewing some of that damage through ปลดมัน those ให้เสร็จ mollies actually gives Laz a pretty good opportunity because they're kind of tunneled in onto 10's position. Laz is able to take advantage of that with that crossfire with the Odin. 13 And a really nice recovery here from Zeta. No timeout even invested yet from them, so they still got 2 in the bag. If they really need to dig deep and readjust, so อย่า execute เลิ there. กกับฉัน ปลดเลยปลดเลยโอปี ยังเป็นพระ Trusting his ได้ team, ไหม letting them recover, believing in them, and it paid off. It may have looked shaky for sure. อะไรวะ Shock dart up the back of the owl drone just to see if he could มันทำอะไรวะเมื่อวาน tagged up a little bit, but I think hopefully Talon has learned their lesson with Someone stop him. the B-wall shenanigans. How dare you? This is just more honest weapons. I don't know that, The problem is he has so much money he can do this for like 4 more rounds. I mean, the half it doesn't matter Right. anyway. But even if PM we just ban. kept going, อ๋อ Yes. he would just constantly be able to keep buying Odin. feels good, man.
Well, you've got the Hunter's Fury. My idol. Laz has a Hunter's Fury that he could potentially pop เฮ้ย here. ทารอนมาเงียบอ่ะ He's able to catch them. ตาอูในบูมมันแบน Able to มันถาม slow บู up ม this entry. Maybe he can do some damage. Well, he got 0 pointed, so now they're going to try to displace him with their Hunter's Fury of their own. Okay. Nicely done. Yeah, I mean, Laz was thinking about readjusting. สวย เฮียอย่าทักของเฮียทัก ของเฮียทัก Thrown out, left on the ground. Smoke not there to cover him, so Oi. chance to res. Very unlikely. That being said, สยอง Zero with a nice headshot. Does manage to find that in the end. อุ้ยแล้วปล่อยมันชุบหลอมๆเลยเหรอ แล้วแพทรักไก่ไม่เห็ By น ticking away, Pat holding close. Should be noted. เจ็บหนึ่ง That dash อุ้ came ยดู across. ทีมนี่ Flash down the stairs, Sủi swing mát out hả? the smoke. Fox Clean finds chặt. his depth. Unawares, Talon will finally be able to break this 4-round win streak. ขอบคุณมากครับ Bring it now to 6 for themselves. Well, this is just a really nice decision here from Talon. Kind of just saying, well, the lockdown is what it is. We've got the ability to just really make Laz uncomfortable here. And that's 2 huge kills from Garnet to break open the site. Cruz on a flank. You got Fox coming out of the smoke from B main. That's everything you want there. Flanks on flanks. Layers to the attack. Depth there missed a crucial shot on the pad as well. That might have given them a little bit more breathing room where they didn't have to check that angle. Could have maybe held on to that a little bit longer, but overall here, nicely done by Talon. So a lot of ults for them. Still have Laz's Hunter's Fury and a lockdown for the side of Zeta. Let's see if they can find some good ถ้าลงละมึง Cruz spotted. ถ้าแลนดิ้งไปเมื่อกี้ละมึงรันเวย์พังไงสัตว์ Again, looking like this B-side crunch ready to come through. เอาแล้ว จะบิน อย่างนี้มีลำอย่างนี้มีลำ Ready. อย่างนี้มีไม่ว่ะ เหินว่าเหินฟ้าป่ะ มันใช้เพราะว่ามันราวสุดท้ายหรือเปล่า เหินฟ้า อาจจะไปด้วยปืน Patiently. Hunter Fury, Ai mà ta the hưởng phá Hunter's không bóng? Fury right now on the other side of the map. If they can get a decent read on these positions, and if Laz has a good lineup, พี่เขาต้องพี่เขาตะโกนทำไมล่ะครับ เพราะถ้าตะกวดจะเป็นพี่ยุทธครับ Waiting. ใครตอบวะ ไอ้ยี่นี่หัวไว Zero วะ point, but Pat kind of shorts his. No command now. ไอ้ยี่นี่หัวไวจัด Drawn out, paranoia, not going ถ้า to ตะ connect กวด on to him. เฮ้ยไปแล้ว Sees ปึ๊บ the ปั๊บ dash up เฮ้ยไม่ over เช็ค the top. Pushes out, helps find Cruz. They take him down. The Hunter's Fury, not going to be too much else here เอ้า for the side of ไอ้ยี่คา Zeta. เน็ตลดความไอ้เหี้ยมาตายอยู่ข้างใน Jit Boys throwing out the อุ้ย ult. อุ้ยมันจะปักมันจะปัก ปักแน่ไม่ปักอ่ะ ทำไมไม่ปักวะ เก็บไว้ทำไมอ่ะ นี่ไงช็อตตี้ดิฟไอ้สัตว์ช็อตตี้ดิฟ ไอ้เหี้ยช็อตตี้ดิฟจัด โอ้ย Ooh, could have been monstrous. But now that pushes Pat into a 1v2. Laz spotted, makes his way down the ramp, but takes quite a bit of damage through that wall bang. Push out. They will be able to get him in the end. Zeta. Ooh, narrowly tie this up at 6 to 6.5. What a timing there for Depp and Laz to push. They both got those. กินได้แต่ต้องไม่ต้องจ่าย From 10. ทำไมไม่เห็นเลน่าในแข่งเลย Very เลน่า rough มัน go ไม่ of เก่ง it เล so ย far. It looks like to me Zeta's expecting ส some กิล kind มัน of ไม่ค่อย push เอื้อ out ต่อ here ทีมเท่าไหร่ from Talon. It looked like they maybe thought a hit towards the bell tower. มันไม่ค่อยทีมเพย์ Three back the turret in a spot where it can spot that as ยิง well. แล้วก็ไป Or a ยิง B-main แล้วก็ไป push or แล้ว crunch. ถ้ายิงไม่โดนอ่ะ But that ก็ did ไป not come ไหน through, ไม่ but ได้ still a couple in market. Fox out here. Now shut down by 10. Yeah, gets a little bit of damage across. ไอ้เหี้ยควันไม่มากลายเป็นดี Registers. Fox is จริง dead. ๆควรเราจะได้นะเว้ยแต่ไอ้ฟ็อกมันดันไปก้มยิงไฟ Swarms. Just Laz, the one hanging back now. This 0 point doesn't necessarily tell him position depth. Swinging out might not find some kills, but he does a hell of a lot of damage. The reswing of Cruz will put him down. Laz now. Presence is noted. โอ้แย่แล้ววะ Leans up เจ็บ two. สองเย็ดแม่ That leaves Pat and Cruz Really, bothคนละ at ติ่ง 22 HP to try to somehow claw this one back. เวลา All three in boats for Zeta. Couple of nice shots there from Sugar Zero, and only Pat left to try to get this done. 1v3, yeah, not going to happen. Crow's going to get the headshot and get the round for Zeta. Huge. Yep, evened up at 2-2 across the series so far. Zeta now taking the lead for the very first time here on this map. That's going to be a good feeling for him, but maybe I'm speaking this into existence. เหนื่อยแล้วอย่างนี้เหนื่อยแล้วอย่างนี้เหนื่อยแล้ว Yeah, well, they both had some good thrifties, but Talon has been. ยังต้องไปรอลุ้นอยากให้โดนโบนัสลาวอีก อุ้ย This could go, you know. Zeta's been playing, it's been shaky today. I mean, this is the first time. แต่ไอ้ฟ็อกเล่นด่านนี้โอดินโกงไอ้ฟ็อกอะเดี๋ยวฟ็อกเอาให้โอดินอะ
That was the last time they had a tire, you know. That's เอาเลยเว้ย when Talon won 3 in a row there. วินเลทอีโคลาว 4% So this is important, so important for Zeta if they're going to push this to a map 3. If they're going to win this round. วิกเกมเบิลสแต็ก เฮ้ย สแต็กไป3 ไอ้หมูสวยดิ ได้เล่นนี้ได้เล่น อยู่ในลึกสุดคนละฝั่งครับ อย่างนี้ได้เล่นนะ แต่ถ้าไปก็จะไป2แน่ Doesn't have those early alert systems in place. ไม่มา Looks like they're expecting this to end up at B. Zeta and กลัวนะไอจิต Ashen แม่ง are กลัว just เว้ย playing this ไอ one จิตแม่งกลัวสแตนเดินโผล่มา very slowly. Less than a minute now remaining. The spike เฮ้ยรออะไร stuck outside of B lobby. Well, and you know, let's be honest. โอ้บีจ้า From the old APAC region. อย่างนี้ได้มัน Tendency to be aggressive. เฮีย So you got to be ได้ลุ้นน่ะถือว่าได้ลุ้นน่ะ มาแน่ It looks like this hit is going to go through 10 just making อุ้ยแล้วเข้าไม่ได้เยอะด้วยเข้าน้อย แต่ไปก่อนแล้วครับจิตไม่รอด อุ้ยจิตอยู่ในควัน Okay, reveal onto one. At least Garnets is going to be sat here and backside. Laz going to be able to find Jit Boys situated up close and swing around the back. Fox does shift over to that shorty to eventually take down. Sight is open. And now here for Cruz and Pat. The decision is: do you play for a kill, try to take another weapon out of their hands, or you just sit back and try to die to the spike? น่าช็อตตีทั้งคู่เลยเว้ย Is that once he commits to something, he commits. So like there is just no give up when he wants to create space, when he wants to push, and that is part of the reason that Zeta has been having success recently. He's usually good for at least 1 or 2 on those entries, and that time around, even though he's having a tough time finding those angles, he knows there's players in play. Okay, Pro finally does find it. It gets him and Laz swinging out, will take down Pat. Finish the job there onto the enemy KO. เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Will be a fairly clean. วินเลทมันน้อยอยู่แล้วอีโคลาวเหมือนเราไม่ได้เน้นลาวอีโคแบบไม่ได้ซื้อพวก ไม่นั้นไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้ออะไรมาเล่นด้วย แบบคลาสสิกหมดเลย คลาสสิกไปเลย เราไปเอาอีโคคืออีโคเลยไม่เอาไม่ยุ่ง ให้มันไปขอเต็มราวนี้ นั่นแหละเหลือตังค์800 Going into the next round. เฮ้ยเหลือตังค์ไม่พอ Yeah, Zeta. They've looked pretty clean on the attacker side on this. เฮ้ยคาเนต ต่อใหญ่อะ Previous time, again, it was the post plants that were hurting them. The executions weren't too bad at all. Now here, looks like they might have ไป been แล้ว giving โอ้ up. โหแล้วแม่งเล่นเร็วใส่ Space on เหี้ย the B side, depth up and over. Now they just got to find a way in with the rest of them. เข้าไปแล้วนะดูไปเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วโอ้ยอย่าบังเอ้ย Okay, Garnets just dashing right into his friend's open arms there. ไอ้ป้านตาย Slowed up a bit, now Pat going to be taken down. Jit Boys has that reveal across, right into the smoke. ไอ้ที่นั่นสู้ใครในไซส์ไอ้เจ็ดสู้ใคร Laz 2 HP. ไอ้แลนด์เหลือ2 ไม่เจ็ดสู้ใครในไซส์นานมากดูดิยังระแวงอยู่เลย ไม่รู้มันไม่รู้ว่ามีในสายบอก ดูดิแม่งสู้แบบสู้สุดอ่ะจ้องใหญ่เลยอ่ะ Smokes are out. Really taking their time with this one. Yeah, I was gonna say I was expecting the plant to come through. Looks like they were expecting maybe an ไอ้ aggressive. 2มีอะไรไหม Used to waiting for สแกนใกล้อุ้ยเห็น เฮ้ย เห็น once they had it. Like, oh yeah, we can do this now. Laz gonna be cleared out. Jit Boys able to find one, but they're firing back. Does take out Garnets. Nice spray damage though. Sugar Zero knocked down to 24. Has to pull away. Sets up a smoke. อ้าวว้าว It's the question. For now, they're going to be distracted as they try to push in, and Jit Boys will be able to eliminate Crow. จิตแม่งเอาให้ Running low. โอ้ยจิต The cross. He identifies Jit Boys on for the ace. Will get cut down. Dep finding one. Dashes in the boat, but Cruz swings in. เชี่ยจิตยัดแม่จิตเก็บ4ยัดแม่ Should have just enough time to go ahead. Get this diffuse across, and Talon will be able to go ที่ ahead จิตมันเก่งจังวะ and deny the 3-round streak here from จิต Zeta. บอย It felt like there that แล้วเล่นเฟกด้วยดิ Zeta was waiting to plant แบบ that ที่แล้ว spike เล่นบี because แบบนี้ once เล่น they threw out their smoke Cypher towards Alley, I think they were expecting a push. เรื่องการยิงเรื่องแบบ Try to get aggressive. เล่นตามเกมนี่ While ข the องจริง plant คน was นี้ coming down, trying to take advantage of the fact that a gun is going to be, you know, not available to really help out. And they didn't. And then there was an updraft from Garnett. It saw Laz's position. Crow got a little whiffy in B main. Wasn't able to get a kill there. Had Crow gotten a kill there, that round could have gone very, very differently, it feels like. But not a bad attempt there from Zeta. Again, good executes. Post play not too bad that time considering the, เฮ้ย you know, the เชี่ย gun แม่งใช้ช็อต deficit, ตี้หลอกไอ้สัตว์ that kind of thing. But now เหี้ย it's ทีมเอาแล้ว hand for Zeta. And this หลอก one ครับ feels แอบ pretty แอ good. ครับ Crow has that หลอนเลยดิ spike หลอน in hand, ทำ drifting ไม back เฮียตาที่แล้วมีปืน A side. Do have Laz's ไม่หลอน Hunter's ช็อตตี้ไง Fury. กลัวใกล้อะ
อ๋อโกไก่ เดี๋ยวต้องใช้ของเช็คเปล่าแบบ โอเค ระวังตัว ระแวงนะระแวงนะ ระแวง ช็อตตี้ใหญ่เลย To use it, it's going to be in all likelihood an attempt at a เห็นปะ retake. ไม่เห็นระแวง เลย Dash in, sat here on the site. Not too อุ้ย far ไฟ away. Spraying across, hoping for some kind of อู้เจ็บ connection here. Crow will ไม่ get เอาให้ knocked ตาย down เล to ย about ว่ะ half เนี่ HP by ย Pat. Site is theirs. The plant โอ้ coming โห through. ดูมองหาลีคอนมองหาลีคอนไอ้เหี้ยคือจะโดนไม่ได้เลยเด้ All 5 members now from Talon. อุ้ยแฟดเล่นโอ้โหชิบหายแล้วทีม อุ้ยเอ้าเต็ม โอ้โห Oh, a dart right into Dep's face. เหี้ยปักอยู่ที่ตามั้งน่ะเมื่อกี้ Takes him โอ้ to ควัน 50. มา โคตรสวย For the drop down, but Didn't Dep, have time. ไม่มัน that เซตอัพ flash มัน fires. He's good for it. Finds the kill. And the way out, the neural Dep now Chiphai coming la. through. Has to swap over to the class. Trying to clear the recon dart. Oh. Now they know, but the question is, ไอ้เหี้ย can กระ they do สุนหม anything ด about ไม่ it? เลยเทปไม่ได้ Jit โอ้ Boys โหจีบแม่น swings out. Sugar Zero now taken out of hell. The drop Oh, down Jit. comes through. Jit Boys again. Oh, Jit. He's doing significant work here for the team, but the Hunter's Fury now comes across. He's gonna try to Pat. avoid it. The shot doesn't connect. The push สวยปัด through. เฮ้ย Lance finds him. อ๋อไม่เป็นไร He's ไม่เป็น in ไรไม่เป็นไร onto ไม่เป็นไร this spike. The defuse is coming in. And even though it's a bloodbath, it's one player left ก standing ลิ่น on ค่อน either ข้างมานะ side. ตีนะ Taking this one out from underneath Zeta's feet. มันเป็นมู Oh เมน my ต์งงไง god. กลิ่นมันตีขึ้นมา That ไม่ round มูเมน so มูเมนต์มันงง The owl drone neverมัน quite ไอ้ที่เจง้างอะไร identified ใช่ป่ะ Dep. เบอร์ He's movement able มัน to แบบ get มันกระเด็นถอยหลัง a kill there before he's taken down, but Jit Boys here, that neural theft. So much value to know that there's 2 in hell. And even though Pat runs out of money, he had completely prevented Laz from having any ไอ้ปั้น open ยิ้มแล้วอะ ปั้น ไอ้ปั้นยิ้มแล้วอะ Pen has to kill ชอบใจดิ Pat อย่างเงี้ย there. ยิงอย่างนี้ปั้นชอบ ชอบใจนัก From เล line if that round is going to succeed for Zeta. ยิงอย่าง So งี้พี่บุ้มก็ทำได้ those ปั้น plays เอ้ย again are really killing Zeta here. They get onto the site. They have good situations in terms of, free plan, but they can't follow through. นิดหน่อยเล็กน้อยครับเล็กน้อยมีบ้าง Dep now not able The to Jit. push forward. มีบ้างไม่มากไม่มายฮะ เคโอหรือเปล่า Knife is taking away his knives. He's got it back. The transitive property of the knives, I suppose. Didn't realize that. Cross to mid. เฮ้ย Allow for 10 to ไปเรื่อยนะไอ้เหี้ยเนี่ยแฟนทอมมันอะสกินอะไรก็ไม่รู้ Maybe gonna push forward. เฮ้ยฟอกยา Out of this. Just looking to see if ดี anyone มาก wants ฟอก to push it. เล่นฉลาดเนาะ Fragment man popped. Pat not having his own. โอ้ยปานเล่นใกล้อุ้ยฟอกเอาหนึ่ง Taken down. เชี่ยฟอก Fox แบกว่ะ does find that kill. ฟอกเอาอีกหนึ่งฟอก Sneaks out, ส looks ว for ย another. โอ้ Some damage into Crow, but cannot find the elimination. And Sugar Oi. Zero approaching out of a main. Gets อุ้ย the ทีม crossfire. เหี้ย Pat falls. What a flash from Crow there. Spike planted. Like planted เปลี่ยน 3v3. ปืนเปลี่ยนปืนก่อน Wrap around coming through and มาดิสัตว์เอาเปล่าแม่เย็ด Laz's position. He turns his sights now over towards heaven. Jit Boy is still in the mix. He's been a monster in some of these retakes. We'll see if he โอ้ can ถ้าเหลือจิต be ส so บาย once ใจได้ more. กูบอกเลย สบายใจได้โดด Cruz just keeping on top of that box and doesn't know which way to look. Ends up falling. Jit Boy's gone as well. ไประแวงใต้เฮเว่นกันหมด Garnet's เลย now ว่ะ in a 1v2. ควันมันดีจริงหรือเปล่าวะ เที่ยเกมตึงนะเนี่ย เฮ้ย Certainly not. The hold to half. That? Recon goes in, gets the ping. He pulls off of it. The dart now cleared. Gets the second one, taps it, trying to bait him out of Laz. โอ้ Will be able to get the headshot. แม่งโกงอะดิเหี้ย Zeta narrowly managed to reestablish the lead. ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยควันมันเยอะไป I mean, ว่ะ I ใต้เฮ am เว่น just ว่าไม่น่า absolutely ว่ะ on มัน pins เรา and ต้องรีบ needles เคลียร์ every เว้ย round. It's just crazy how close these all are. I mean, a pretty decent entry here. A good clear of tree by the side of Zeta. Again, a really good flash and follow-up. Sugar Zero hitting some good shots. Jit Boy's as great as he's been. I guess it doesn't matter too much who's playing Sentinel for Talon today. จิตลั่นหมดนะมันจิตลั่น โอ้ มา โห ก ดูดิ But Laz เย็ด finds แม่ a great timing there. มันได้วางเป้าไว้ไง มันดูตำแหน่ง Now Garnett, it's his turn Wait. for the Tiles blades. crunch? Oh Wait. my god! It's not even a tiles crunch. เฮ้ยเอาดิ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  Mid. Comes up with a kill. Looks for a second. Wait, Only a Becky. couple knives Ooh, left to work with. yet man. A great updraft. Suddenly now in a 3v3. Flash from Pat as well. Yeah. Set that up. Wee. Site though, unoccupied. Everybody โอ้โหเล่นแบ from บบ้า Talon swarming Give around me the what back. Weapons recoverable. We'll go ahead and get a little bit of added firepower. As again, Ba something lười. about these guys when it comes down to อันนี้แม่นจริงช็อตนี้มีดน้อยแต่ก็ยังกล้าเล่นไอ้เหี้ยทำไมมันกล้าเล่นอย่างวะ เมื่อกี้มีดเหลือประมาณ 2-3 เล่มนะไม่เกิน 3 Garnet's not going to be โดดยิงเลย จะโดดเอาเลยเหี้ยแม่ง It กล้า helps ดิ when you have Garnett with the blades. That's a big key.
Nano goes down. อุ้ยโดนจึก 0 point. จึกนะโดนไปจึกนะ For now. They should suspect that somebody has แยงหมดอะดูดิดูมูฟเมนต์ดิ Even that they spotted everything else. เฮ้ย It's gonna be boats and yeah. เฮ้ย Now เฮ้ย they know 10 lines up one. Tries to snap back on. He's good for the พระ third. เอกมาตั้งนาน โดนอยู่ No pop on the nano swarm. The dart could be good. That goes into the back sight. 10 so very low. But he's avoiding him until that second one comes across. But Fox now he just doesn't have time. He's aware of this. He wants to try to take some weapons out of the hands of Zeta, but in the end, won't be able to. He'll just go ahead, go down to the spike, not give over any other charge, any other money. But Zeta managed to stretch it now by 2. I mean, 10 saves this round. He's been having a struggle here on Ascent, but this is a key moment. I love the dash, not the dash, but just kind of the walk by Garnet to start the round. That was cool. But then here, he breaks 10's crosshair, but 10 resets for Pat instantly. Turns right back into Garnet. That's a huge play, and you just no reaction. He is just การเน็ตแม่ง focused. แม่งเอาสุด That was เมื่อกี้ cool. ถ้าเมื่อกี้มันได้ตัวข้างในนะชนะ It เลย always seems like ไอ้เหี้ย when ฟ็อก 10 ดักอยู่ comes ข้างนอก alive, แล้วด้วย it's in boathouse. เฮ้ยเสียดาย That ว่ะ was where he got that monstrous, was it 4K or 3K in round 10 in whichever series that was. This time, he wins it, and it gets them a 10th round win. Ooh. The stars are ต้องกลับ aligning. มาโค้ชญี่ปุ่นไม่เคยพูดเลยเนี่ย Board here of my conspiracy theory about 10 and all of the correlations. It's like you, before we did this today, we got the Ouija board out, and it's like went right to the number 10. Oh my God, what's happening? It's been a slow start, but definitely, I mean, a monstrous round for him when Zeta so desperately needed as they try to take this into a map 3. อ๋อเพราะว่าเมียนตีอ่ะ Granted, though, อย่างน้อยก็ทำให้เขาจ่ายอันตีก็ได้อยู่ครับต่อให้ไม่ชนะ from Talon. You know, it was the 10th round for them. You could say that was a poor 10. Moving on. Garnets. Willing to risk it all. Gonna be glass cannon. Just the operator. I mean, not even cloud bursts. Revealing area. And that doesn't mean that 10 played poorly. That's another word for like a พูดน้อยต้อยหนัก premonition. Yeah. In case anybody is confused. เอ้าไม่มีอันติแล้วยี่นั่นบอกมีอันติแพ้อยู่ดี And he's gonna win it. เฮ้ย he's ปาด gonna อย่าง trade นี้เลยเหรอ it. Crow does answer back. กูนึกว่าดูจ Well, ริง you take Depp out of the รอ equation. ซื้อ Yeah. ที่ไหนได้ You take down, you know, a really key piece of Zeta's เฮ้ย attacks. You know, a guy who เดินออกไปตายแบบว่า again unafraid to create ไม่คิดว่าไม่มีใคร space แล้ว is generally pretty good at it. แต่ไม่ โคตร เข้า บ้า So แต่ไม่เข้า now you've got to kind of find other ways to make this work, and the slow shift back over towards the A side. Meanwhile, Talon stays in this 2-2 split. You got Cruz and Tree, Jip Boys up in heaven. Do have the Hunter's Fury to counter the lockdown if it is used by มัน 10. เวไปหนึ่งที Yeah, the gauge is down, and Zeta trying to get through the door. ไม่กล้ากูบอกเลยแหยงแคบ as well. But I mean, it's มาดิ just a util มาดิ exchange. They don't get themselves the site at all. เฮ้ยมันไม่เข้าจิต No, อย่า there's, กลัว there's เฮีย nothing of value gained, really. There's an extra smoke that's popped by Cruz. So you got that going for you. I mean, 2 Bang lead pages lah. from Jit 30 Boys seconds left. gets him, you know, a slow up, buys more Jit time off Boys. the round. Also, gets that fragment out. Camera's Try to right cut above off. the door. Yeah. Yeah, spotting up. Oh, the spray through, and Cruz is gone, but Fox now opening up with the Hunter's Fury, looking to delay. No, there's so little time left on the clock. Neural Depth out as well, but เฮ้ยไอ้ขี้นี่มาไงอะ enough to spot Laz. He makes his way through, and a couple seconds spare. That plant comes down. Garnet's now เยอะปืนไม่ค่อยเอื้อว่ะ the dash running out, op in hand, swaps over to the Phantom. It's just a double stack Sweet, here into ปืนเปลี่ยน hell, ได้ครับ and these shock darts, Under if placed Under correctly, check could be สวยเต็ม monsters. They see Crow, they flush him over to อี the กตัวหนึ่ง opposite side. Player Oh, standing. Crow finding one, and Garnets just cannot steady the โอ้ aim. แมปซาม is Off coming the back ไอ้ of เหี้ย Talon's สปิดว่ะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ point. I need a paper bag, man. I just like every one of these rounds is just so close. I mean, it's just little แมป things สามมาแน่ว่ะ round to round that change it. And Like, Laz is really having a monster game right now. 22, 9, and 10. Him and Sugar Zero เอาแยะอีโค doing a great piece of work. Crow once again on this KO, finding a ton of value. เย Tons อะ of great ไม่ปิดไปเลยวะ flashes, tons of great ทารอน utility placements, utility usage. All these things have looked so good, and that's another spot there early. Yeah. And that's going to keep 3 players. So the weak side here for Talon
will be the B side that it seems like Zeta is at least somewhat interested in exploring. Will be the owl check through to mid. The ping comes out to register. The potential maybe set up to try to crunch through mid if Zeta tries to come through there. Try and see if you can find some value out of those sheriffs. พอจะแพ้ปุ๊บเท่ากับซูชิไปไหนมันธรรมดาเถอะbut ก็เมื่อกี้มันชนะมันมีซูชิพอแพ้ก็ต้องถามหาดิ quite a bit of information about what's going on the map because they have the camera in B main. They have all they have pushed out all the way to top mid. They know exactly where they are now. อย่างนี้เหรอ Cleared out. No trap wire set up. Jitboy still holds on to the rest of his util. Oh, what a knife! Knife is going to be spotting 4 players from Zeta. And with this little time remaining, as it often is when they get ready to go for the side exec, this becomes a very precarious position to be in. Lockdown, however, 30 seconds helps them out a bit. Dark in to try to clear. เย็นแม่งใส่กันเละแม่งรอกันเละแม่งรอกันเละคนลุกคนชัน Oh no, they get it at the very last second. Lockdown is destroyed. Jitboy's good for one, but before he gets taken down, pushes out. Laz should have the jump, but he's not able to find it. But Depp will bow down for. And again, it's a decent attempt here from Talon. โอ้ยเมื่อกี้ถ้าฆ่าละมึง With 2 players left, they go ahead, they close out that round. They now bring it to map point 1 more, and we are going to split. I mean, you can't fault Talon at all on this macro phase that they played this round. Like, the big picture was great. They had all the information. They had a perfect read. They were able to put themselves in good positions. โตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ย And yeah, clearing that lockdown at the ทำตัว last เป็นเด็ก second น้อย is huge. พิมพ์ภาษาไทยรู้เรื่องดูรู้เรื่องก็โตแล้ว Having a phenomenal 4K. Give Zeta potential chance at a third map ยุดก็ here. ไม่ต้องด่าครับผม Very worst overtime. Turret. Good spot there. Depp trying to aggress and counter swing out from top mid. A little bit too late to find the punish, but they do force Garnets off the angle. พอด่าพวกมึงไปแบนพวกมึงไปก็เหมือนเดิมสร้างใหม่ความรุนแรงเพิ่มขึ้น Executes a little bit easier potentially, but right now อำนาจนัวแบบยุดเลยบูม very much on Talon's side. Garnett's gonna whiff on that first shot. ไอ้ยี่นี่ก็ยิงพลาดแชทก็ปัญญาอ่อนโอ้ย Pat. Oh, the flash! Pat is good for both. What a monstrous solo play from him. Kicking Zeta back. Monster solo play. When they so desperately want to try to close this out, Pat now just lurking within the smoke. But is he going to be ready? Solo collab. He's just going to back ชิบ away. หายแล้วโดนรีคอนPresses forward. เฮ้ยไม่ยิงรีคอนให้ปั้นไว้เย็ดแม่ Eat too much damage either. Smoke up the timing. โอ้โหควันเยอะยิงไม่ได้โอ้โหเล่นไม่ได้ควันเยอะ Slow to clear the nano swarm. They'll be forced out of position. Garnet looks the hole. Shot whips. He does not find the up shot. Sugar Zero's got crossfires. He tries to exit. A 2v2 with the spike now stranded. The flank comes in. เฮ้ยจิตอะไรของจิตวะวันเนี้ย Finish off 10. Keep Talon afloat. เฮ้ยจิตน้อง Take us into OT. Pat just hits a perfect timing there, coming out of tree. Monstrous. Just absolutely nasty stuff from him. That 2K, even though Zeta's able to fight back pretty nicely. Let's watch this again. Gets both of them. Depth, though, able to turn it up that he can feel comfortable re-peeking. 10 there, taking him out. Some great spots here. โอ้โหไอ้ที่นี่ก็คมนี่หว่า Nano in that corner gave away Cruz's position, so they're able to clear him out. But Jitboys has been phenomenal on this cipher. Absolutely phenomenal. So much valuable information ต้อง that ให้ he's ห able มี to สอน get. ไหม OP เฮ้ย Depth now with the Blade Storm. Shorty to boot. Phenomenal. Garnett still with the operator. A lot of ults here. Crow with that no command. Laz with the Hunter's Fury. So a lot of ability. ไอ้เลิศยังสไนแม่นกว่าการเน็ต You almost feel like they can get the spike down. They can get to a spot. It's just ให้นิวสอนก็พอ lock it down after that. Because Pat also has his no command for their potential retake. อ๋อบอสเลิศเหรอ Boys one off. อันนี้ใครยิงแท็บปุ๊บไอ้ปั้นปลาคอนแทคเบสิกครับ อันนี้เบสิกมีการเคลื่อนไหวก็แค่ปาแฟตปะวะแล้วก็ปาดเก็บ2คม Again, Zeta's just taking their time, working the middle of the map. Pat. ดูดิเฮียไม่ต้องแฟดไอ้สัตว์
That's now the knives canceled. That's a no command gone. Yeah, I'll push out. He sees one. That's the fragment down on that left-hand Oh, side. ban. Oh my god. Blind is in. Pat finds 3, just locking down mid. เดินเพลินไปหน่อยทีม Trying to join in. ทีมอย่าเดินเพลินน้องทีมอย่าเดินเพลิน That's with a swing out from B lobby. อย่าเดินเพลินอย่าเดินเพลิน Gets them an elimination, but the Talon around very much is in their hands. Just nasty from Pat these last couple rounds, keeping Talon in this map. They don't want to give up just yet, and it has to be a save here for Zeta. The money is run out, it's run dry, and they have to keep these rifles, make sure they can keep that economy moving. Huge round, once again. Now Pat's sitting on mad stacks. They have the Oda, and they still have the operator. Those big investments stay in the hands of Talon through that round. Still, though, you have the big ultimates from Laz and Crow, so tools to work with for sure. But just ridiculous timing. Yeah, I mean, Pat. And then that cruise paranoia too. Phenomenal. Big smile on his face. Pat having very much woken up across these last few rounds, but they're still not out of the woods yet. อารมณ์ดีเข้าไว้ 3 ults เอาอีก ready to go here มุ for ด the มา side of มุด Zeta. มาอย่างนี้ไหลนะ See if Talon can try to continue to get some round อย่างนี้ไหล victories. เรื่อยๆค All รับ those out. Bye does get ทีม strapped เล่นฉ together ลาด here. เว้ย Wiley กูรู้แล้วเอาช็อตตี้มาทำอะไร across the board for the side of Zeta, so การเจ็ต have แบบ gonna find themselves โอเมนแดดไงโอเมนบายแล้วก็เจ็ตแดดมา on the chase. Look at it เอา shut ช็อต up ตี้มา down. ยืนรอ Pat ตรงนั้น wins the fight. แฟดมันก็เห็น เอ้าโอ Door ที now นะอ shut ย่างนี้โอ for ทีนะ spotted, playing a risky game there. อย่างนี้โอทีเด้อ Be okay in the end. The push ส coming วย through ปั้น and again, hugging the เอาอี corners กปั้น for the second elimination. สวย Hunter's Fury, they turn their sights. เฮ้ยใจเย็นใจเย็น Zone's been able to displace them. Swing out 10 good for 1, but สวยฟอกเอาหน่อยฟ the อก fight. เออ The Odin and the box shuts them down. And Eco Laz is the last one standing. The spike ไอโค stranded at the Eco entrance of เฮ้ยมัน A. รวยอยู่อ่ะ And given the investment, Thailand Talon winning this round, going up to Mình 11. đuổi chip hải. Unless Zeta can pull up a Thrifty in the next one, it seems like overtime is almost guaranteed. They'll be able to put a couple guns together for the next round, will Zeta, but it probably won't be the full buy. โอ้จิต especially now with Laz ไม่มี going ใคร down. ไหวกับจิตจริงนะเว้ย Jit Boys holding it ไอ้ down. เหี้ย and อย่าให้ Pat, จิตเจอกูบอกเลยแม่ง 3 แตก rounds in a row หัว here ขาดตลอด has put คือแม่ง Talon แตกเลยอะเจอปุ๊บ in a position หาย to ไปเลย force it overtime. See if they can just make this a 2-0, and this is going to be finally a timeout from Zeta. Yeah. First oh boy, one. Oh boy. First one and the last opportunity to use it. Might as โอ้ที well, แร I ก suppose. ของทารอน Try to stabilize. Yee! We'll see what the buy looks เหี้ย like. ชัยชนะแรกเว้ย Bonus is there, given the Talon เหี้ยตอนนี้ขนลุกละ full ตอนนี้ขนลุกละน้องๆขนลุกละ งั้นกูไปก่อนเลยแล้วกัน ไปไหน I เพื่อน think they might have to เก่ like งจริง force ยัง one ไม่ปวด Spectre or Bulldog Yeah. out of there or something. Laz เหมือนไอ had a ที good เลย amount เหมือนไอ of ที money. ตอนที่จะได้แชมป์อ่ะ มือสั่นไอ้เหี้ย It was like 1,600. โคตรโลกเลยเหี้ยทีเลิฟอ่ะ Maybe somebody had like สรุป 1,600 sitting in there. ความ as ดัน well. ขึ้น สรุป 13-11 Look how much fun. รั่วเลย That's right. You That's could, why ไอ้เหี้ยพู you ดไปแบบ too โอ could ที be ไปแล้ว having this much fun. Join us ไอ้เหี้ยจ live บ in the ที่ studio. 13-11 I'm gonna choose a day. I'm gonna do some Oprah stuff and start giving away cars. Some Oprah stuff. You never know when it's gonna happen. Bees. Everybody gets bees. Everybody gets อ่ะดู bees. I was wondering where you're going with that มัน for a มัน second. มันจะไม่ตอบโต้เว้ย มันจะใช้การพินมาด่า Give everybody a nice prize. นั่นแหละ Yeah. นั่นแหละ How about- Under your seat. เพื่อนซ้อมทีมไป It's ที่ like นี่ just นั่ง a เล่น pack of ramen or something. ดีมากที That's ดีมาก even ดีมาก better. I bought everybody a Dude, Lamborghini. If you gave me a Hot Wheels card, เพื่อนซ้อมทีมที่ I'd นี่ be นั่งเล่น excited. I'm not gonna lie. I'm not hard to please. Well, taking a look, they've had enough. The lost bonus is helping them out. Yeah. So they are able to scrape it together. สวย How does this fight go? Does he get a timing shot? ยิงดิโอ้โห Oh, โดน my โดน goodness. How? It don't had know. to have gone right between the เหมือน legs. จะโดน Death. ขาโดนแข้ง Buy a lottery ticket or something because somehow he survives. ชิบหายแล้ว Crew's ทีม just going to be backing away. The drone getting ready to peek its eyes through. Into Fat. the lane. Paranoia Oh my across. Does God. find Oh, one, but Dip still gets the ngàn headshot. kia lang ngay Crew's mừng. playing close enough that he gets vision. Is this the way that Zeta can get themselves back into this series? เราไม่มีอันติอะไรเลยเฮ้ยเอ้ย Post plants now just going to use this fragment to buy some time. You've got the deep post plant positions for Sugar Zero and Laz at A main. อันติศูนย์ Right on point. The Odin forces them out of hell. 5-4 อันติศูนย์รีเทค Everybody now out onto the site. It's just too risky to try to เอา play. ไงคุยกัน เวลาเร็ว Drop down coming through the flash timing. อุ้ยสวยจิต Somehow โอ้ย boys. โอ้ย Cross.
Dep gonna be taken down. Pat finds 10. It's just Sugar Zero and Laz left alive. The flash in deep, the drop down, they get themselves onto the spike. Time still dwindling. Laz desperately trying to get them off of this one. He puts a little bit of damage down. He has fuse. Laz might find the kills, but Talon get the round win, and we are going to OT. Switching sides. I don't know if Laz just couldn't see the feet or something there at the end. ชี้การเน็ต He สอย was กลาง spraying อากาศเลย wildly เฮี trying ย to find it. I don't know if he just lost control of the mouse or what, but oh my การเน็ต goodness. สอยกลางอากาศต้องดู Well, here we go. A ต้องดู 6-6 อ่ะ across เฮ้ย both รี sides. เพย์หน่อยเฮ้ยน้อง ไม่มีรีเพย์เหรอ น้องรีเพย์หน่อยน้อง And that looked good Hello? until all of a sudden that flash hit Dep enough, and then he panic updraft right into the open arms of Garnett's operator. So how is Jit Boys doing this? I don't know. I mean, granted, yes, the flash timing from Pat, absolute perfection, but Jit Boys, something about him. เชี่ยการเน็ตจิตบอยการเน็ตจิตบอยเว้ย And demise. คนนี้จิตยิงไปเกือบ50ตัวแล้วครับ Him getting that shorty kill. 2 แมปไง It starts the domino effect, and the retake eventually comes in. เฮียเพลงอย่างตื่นเต้น Unbelievable. What a final round. I mean, Yeah. so many โคตรสืบสวนนะเพลงอ่ะ insanely close rounds. Top to bottom throughout this entire series. At least, you know, Talon, this is the Talon we were hoping to see more of coming into this season. Coming alive big time. นี่มาแล้วครับ We มาแล้ว saw it early against Team ช็อตการเน็ Secret. ต Certainly they อ้าว looked good. But since then, they hadn't found a single map ช็อตการเน็ต win. And now, no reason to นึก cut ว่ารี funds เพ here. ย์ It's just ที่ไหนได้เริ่มเลย Vandals, full armors, a few Phantoms here and there, but ไม่มี I'm glad we're not seeing, you know, any glass cannon no stuff glass yet. cannons? I wouldn't mind if Dep tried it. I wouldn't be against it. Give But him he the hasn't pressure. been, yeah, but he hasn't been super great with the op today. I'd บู say มนี่ไม่มีคนแบบพูดดีนะ Guardians have been พี่ยุทธดูชิว too ๆไม่ many ตะโกน shots, เลย so Yeah. แต่บูมได้แต่ละวิน Swap หู sides. คนดูแทบ See if แตก Garnet's still feeling it. มึง Either ได้เรีย way, นมารยาทมาไหม here we go. First on the attack is Talon. ตายแล้ว Barnes just looking to gain some space here at mid, but this is heavily stacked at the moment by Zeta. 3 players strong. The flash out. มึงมารยาทดีมากๆมาถึงใส่กูเลย Taken out. Spike Down down. as well, getting involved. Now they know where the spike is at. Dash to the opposite side of bench here. Garnet sees it in the น่ะ smoke. แพ้เลย Flush him out. เจ็ดแป้งหงุดหงิดพอดีเลย Suddenly, a เหี้ยแพ้เรา 4-2. ไหนเอาแม่ง The มา boys ดิ around the back put some damage down to the last. เหี้ยหาที่ลงหน่อยไอ้สัตว์ They just have to hold the spike. นี่เหี้ย Ring around the Rosie. เสียลา ด่า แม่ง ด่า หงุดหงิด ภูมิประจบยุทธตามหลักสูตร Realize that it's หงุดหงิดหงุดหงิด players ไอ้เหี้ย on that ตามหลัก left สูตร side. ตามหลักสูตรสวยน้อง หงุดหงิดพอดีเลยสัตว์ Hot shot. Gun barrel. Spot. Oi! They continue to hit shot Oi! box. Finds Laz suddenly. Good. A 2v2. กูยิงอยากจะ Another ทำ noted. Oi! Comes in. Oi! The 1v1 and Zeta. Sure เห zero. ลืออะไรวะ Will be able to เหลือ close it 11 out. ไอ้ Zeta สัตว์ narrowly scraping by. Switching sides. Bailed out by the Omen at the very end, and now จะฟักโตเลย that point again in Good their kick. hands and immediately excuses. Yeah, let's chat about how this attack is going to go. It's a great read. It's a great crunch on the mid here, kind of sensing that Yeah, this was so going to see, happen. man, And then they've got the good spike down. Everything should be in place for them. man, Thank he bowed, God for yeah. Sugar Zero there for Zeta. ยี่ What จิ a ตมาพลาดเลย timing ตอนนี้ that วะน้อง Talon found to push คม that มาตลอด angle ไอ้ right เหี้ย as Laz was setting up that recon dart. เหี้ยแก There- คมมาตลอดมาพ He ลาดตัว sent นี้ it in towards mid, so he must have thought that someone had rotated or something for Talon. Just losing track of a player แต่ถาม cost ว่า them an extra. ใกล้เคียงนะเมื่อกี้คนเราน้อยกว่าเยอะ2ต่อ I mean, 4ป่ะ yeah, given that แต่ it กลับมา started ได้ as ข a นาดนี้ก็ 4v2. เฟี้ยวแล้ว Yeah.อีกนิดนึง No, I know. Having it be that close. ตอนนี้ต่อให้เกิดขึ้นแมป3นะก็ไม่กลัวแล้ว The fans are definitely The fans on. in the audience. There are a lot of Zeta เฮ้ย fans เซต้าเว้ย and needles. They're sitting on the Talon side of the arena as เซ well. ต้ามาว่ะบอกว่าแบบเนี้ย Bold to be flashing Yeah. those signs in enemy ให territory. ญ่เลยเซต้า But okay, question now becomes, ลันเซ do we ต้า do we get a second OT? Can we find the reset? Or will Zeta finally be able to close out แม่ their บ้าน epic ตี of a หัว set แน่ and ยุทธ take us to split? It feels like you could flip แม่ a บ้าน coin. ตี And, หัวแน่ แม่ you บ้าน said you didn't want to see it. Well, here's the บ้าน glass. ต้องไปนู่น It is เก็บ coming. ขยะ อู้ นู่น All right. ไอ้ เหี้ยถูถูพื้นเหรอ Value can be ซัก found พงซัก here. ผ้าเชี่ย ไง เอามา ไง ตีหัว ไง ไม่ได้ Knife over across just to check เพื่อ out กู the จะเล่น short. เกมไอ้เหี้ย One spotted. เฮ้ยดีมากน้องโจ They're suspecting that Garnet will go for this glass ตีน cannon, จะมาตัด1 เดือน at least for the time being.
again, this has been Zeta's MO on their attacking half. Just take some time, look for the push outs, check some angles, but this is often given Talon a lot of ability to read the map, a lot of space. ทำไมอยากโดนแบนสมัครใหม่ไม่ได้ง่ายทุกมึงจะสอนอะไรที่ไม่ได้ผลกูเหนื่อยไอโดมมึงมาเคลียร์นี่ไอโดมไอเหี้ยโดมมึงต้องคุยไอโดมเลยอันนี้ต้องคุยไอโดมเลยอันนี้คุยกับโดมนะ Could just end up being a full 5 shove through B main. กูเหนื่อยเขาว่า Here we go. Got a little bit of Cypher utility. เฮ้ย เฮ้ย Oh, that went to Mark. ไม่สแกน It's like เฮียอะไรวะหน้าลูกคิง เฮ้ยสแกนอยู่ตรงไหนอ่ะ nope. This is สแกนมาร์เก็ตหรอ potentially dicey. Garnet did not land though. Chip boys. Tag down to 7 into the reveal. Sets up for the shorty. Expecting the push. Cross. He's still going to be good for one. Covering fire. Finds 2. เฮียยังไม่แพ้อุ้ยแฟลชสวยทีม สวยมาก Only able to find 1, and again it's going to be Sugar Zero. Looking to clutch this out, but look at where the spike is. You have to get through Pat. ใจเย็นปั้น His position noted. บอมอยู่กับเรา Paranoia goes across. The counter swing out. Garnet will find 1 with the operator. We are going again. Yeah, great job here by Pat at the end, not to give up, to play his life, to allow reinforcements from Garnet to come with that op and get that kill. But this is absolutely wild. อย่างนี้หวานชื่นลื่น And ลม they commit so much to try to displace Chip Boys, and Pat finds a great timing, a couple great shots. นาน Yeah. Put this round away. He's been สวย snapped. จริงสวย Shot on to 10. สวยเว้ยสวย You never know. That Killjoy gets situated backside. Maybe things go the way of Zeta. But we have our reset. Zeta back on the defense. Talon looking to apply some very quick, aggressive pressure over towards A. Completely nonplussed about that. Connecting. ไม่เอานะ Advance forward. The drone now coming out. The rest of the team positioned over here, pushing now through tree. อุ้ย Window already broken. แล้วไม่เช็ค For the push, and it's หลงดิ เอาแล้ว down Garnets with a monstrous flank finds him. And Sugar Zero this time cannot be the hero. Eliminated. Pat swings around. Laz gone, and it's looking like a flawless to close out this attacking round. เบา 10 will be able to stop that. อุ้ยมันยิงทะลุได้เหรอ Clutch with 8 HP. ไอ้เหี้ยจิตยิงทะลุขึ้นมาจากตรงนั้นน่ะ ศูนย์ได้ลั่นเลย There's just almost no way here. โอ้แตก Now with it being watched by Fox, yeah, he's good for the final. โคตรคม What a round here from Talon. I mean, that push there 2-0 เว้ย just never got heard or never got registered. There was a 2-0 smoke all the way on เฮ้ย the back of A ขอบคุณครับ from แน็ก Cruz. ลั่นแน่ Nobody แน็ก reacts to it from Zeta. They're just completely, I mean, the window was already broke, so they didn't เฮี quite ยโค hear ต it. รบ้า But ทารอน there was at เตรียม least ตัวเลยฟีด Facebook แม่งจะมีแต่วินแรกมาแล้วชัยชนะแรกมาแล้วหุบปากซะพวกเฮเตอร์เดี๋ยวโพสงี้เลย everybody fell back and no คนอื่น one เขายินดีด้วยเดี๋ยว was กูบอก watching หุบ Tree. ปาก No ซะ one พวก was เฮ doing เตอร์ that one crucial job that needed to be Come on. done between Wow. Laz, Crow, กูขอออกตัวปกป้อง and excuse me, Sugar Zero. It's just Right into it. yeah, it's a huge play เดี๋ยว from กูโพส Talon. Just ลิงก์เพลง P1T forcing errors against Zeta, and that's been a way that they've been getting a lot of these rounds. Is Zeta's been crumbling under the pressure. The protocols haven't looked as good. The communication has not looked as good today. And Talon has been much better. กูเตรียมโพสก่อน Just getting tucked away at wine orb. ฮ่าฮ่า Taken by Yeah. Crow. แม่งด่าอยู่นั่นแหละสัตว์แต่กู Have a potential to have that null command on เฮียน้อง around. กูฉุดละ Everybody though from Zeta grouped up here at A. Site is abandoned by Talon, so it is going to end up being a retake as they start pushing their way กู forward. โพสก่อนเลยดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยยังไงก็ชนะ Out. Just in case Holy. anybody forward in that heaven position. เฮียไปหาโพสต์ก่อน This is it. Do or die. Retakes have been shaky. Or excuse me, post plans have been shaky Yeah. for Zeta. ชนะแน่ It's had some pretty good retakes. Let's see if they can dial up. เอาหน่อยเว้ยน้อง Looks like that dart was Nice going to way. do some damage on the Deb, but does not. ไปสวยปฏิ Avoids getting Bad chipped D. up. That paranoia cuts across. Yum. Finds a couple Why? drops. Smoke and Chit Boys again. โพสเลย Opening kill. Crow here in hell. Needs the เรียบร้อย whole โอ้โห Gets him in the end. Oh my God, They tap dude. onto the spike. Three players left. They're trying to make it happen. Cruz, Chit Boys both going to fall. Sugar Zero going to be taken down. Laz finds Garnets. That's the diffuser taken out. ปั้น Swap over onto the shorty. เฮ้ย He ปั้น needs น้อง the kill. ชาย He finds พี่ it. The hunt is very open. ไม่เจ็บ He eats the shot. ไม่เจ็บผู้ชายคนนี้ One more. เติบโตมากับธนูไม่เจ็บ Backhand and Laz with 4. เย้ Tie it up เหี้ย once again. สวยจริง
14-14, we keep going. Switching sides. I don't even know. These are all so close. Every round, it comes down to these 1v1s. I mean, Laz has been good for a couple. At times, he's faltered, but this time, he gets that Hunter's Fury, gets the tag right as it's about to happen. Huge there that Pat's just a little bit off. As good as Pat has been in this second half, since the second half. That one right there. เชี่ยแม่งคายปั้นได้แล้วแม่งมีอันติพอดี We go again. โดนสแปมทะลุสมบูรณ์ไป2 ตัวเลย แม่งยิงโดน Not coming away with these easily whatsoever. Fox setting up for the market dart, trying to see if anyone's there. ไม่เกี่ยวกู Don't want to be spotted. 0 point as well. Coming up short. Deb, the one looking to hold the line. Smoke will come through. Just go for some blind timing shots. แต่แม่งปาดเลย Dash at the ready. He wants to push it. Oh, dashes over to the side. Still somehow manages to find one. Cruz being taken down could be a major boon for them, but at the same time, Jit Boys breaks open market. All that KJ util now would be absolutely worthless. Just scrambling on the floor. เดี๋ยวแม่งไม่ได้อยู่แค่ Here and they are just funneling. โอ้แล้วตายเลย แค่กดไม่เป็นไรเพื่อนมันแค่นิดหน่อยเพื่อน Down. Fox still rotating over Pro, getting himself into a nice position. ยากตรงนี้ Spike retreat, รู้ start clear เว้ยแล้ว Drop down. Fox reaching over towards the site. Looks to cover this position and he's ไป good ยิง for ตัว it. กระโดด ไปยิงตัวกระโดดน้องเขาโลก Kill. เฮ้ยฟอกบ้องนาทีหนึ่ง2-1ดีสัตว์ Crosshair enough. ชนะ Wasn't able to stabilize it. Good timing there from Talon. เอาฟอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Task here. ฉลาดมาก Hornets spotting him just a bit sooner. Finds the kill and Talon once again get themselves to a match เกือบ point. แล้วเกือบเมื่อกี้ถ้าไอ้ฟอกตายนะกูได้ลงซ็อกเกอร์ซักอะไม่ก็ทวิตเตอร์แม่งชุดใหญ่เฮียฟอกกันแม่งชุดใหญ่ ใหญ่เลยอ่ะ ชุดใหญ่แน่ Talon's turn. แม่งชุดใหญ่แน่ Go for the timeout. You only get one in. ยังไงกูดังงานเนี้ยไอ้เหี้ยพีคอะไรของมัน I don't วะ remember that incorrectly. ชนะแล้ว อยากเห็นว่ามีอะไร I was like, well, ถ้าโดนยิงตายเมื่อกี้แบบ makes sense here. You know, you want to close this out now. Here. Well, there's no timeout. That was just, I was baited by that grab. โอ้เลยเหรอ I thought that was a timeout. I was like, all still hold right. on to theirs. จบเลยไหม Haven't not used it yet here in I OG. thought that would be a perfect time to take it here. Just try to guarantee this round. Just end this now. I think that Zeus is just looking at the team and he says, you know what? I don't want to give Zeta the opportunity. I don't want them to be able to calm. Meet the coach, try to correct their attack protocols. So leave them out. เฮ้ย Completely blind. เฮียโคตรใจถึงโคตรพึ่งได้ Again, Zeta. นี่แหละช็อตประสบการณ์นี่เฮีย I mean, ได้บีไปแล้ว A มาแพ็ค4เลยยังได้ no clue if anybody's forward over at long. Turret will eventually spot one, so they know that somebody is going to be playing on short. Trying to do a โอ้โหแล้วถอยปล่อย timing บี peek มา there with 10 in depth, but Talon wise to it. Backs right out. The other two members towards A main now. Trying to get a peek up and over off the boxes. All that Cypher utility. Once again, Jit Boys, who's been just absolutely phenomenal. มีมีดจิตต้องหลบมีดก่อนขั้นตอนแรก จิตหลบมีดลูกพ่อ Yeah. Set up that one way on the one side. Depth not going into the trap wires. โอ้จิตโดนมีดไอ้เหี้ย A bit จบ deeper เลย and eventually เอาใจเล่นนะ เฮ้ย find one, but Sugar Zero answers back เชื่อ with ไม่ the ออก kill. มีอะไรวะยัดแม่ตกใจ When the team needs it the most, the door going to be shut. It's 10 to the opposite side of it. That does leave two players disconnected now here. เฮ้ยไปแล้ววิ่งฟันสวย Pushing the pace, and that โผล่เลย might โผล่เลย just โผล่เลย be โผล่เลย it. โผล่เลย He bites them both. Now 10 has to retake versus 3. The door broken open. They know exactly where he is. The Nano Swarm goes across, but Fox finds the headshot. 10 goes down, and Talon will close it 16-14. A 2-0 victory over Zeta. Phenomenal play here from Talon and the release. Certainly they know it. They came into the day looking like they were เอาแดงทั้งสินเปิดเน็ตขึ้นมาเลยได้เวลาเหมือนเวลาเราจะอุ่นเครื่องมาได้ที่ เหี้ยในที่สุดว่ะ กูต้องปวดหัวมันทุกวันกับคำพูดคำถามที่กูเจอมันทุกวัน เพลงนี้ ว่ามึงหายไปไหนมาหายไป เพลงนี้ จริงติดหมอ น้องฟอกปากมาให้ด้วยนะน้องฟอกเราแปะเลยนะ ไม่ดีกูโดนป้ายคดีกูเลยหายไป2 ปีมึงฟังกูให้ดีกดซับกูทีช่องกู P1G
พวกหน้าหีเป็ดเสียมาด่ากูพูดเหมือนมึงเก่งเหมือนมึงเล่นได้เท่ากูจะมาเป็นคนจริงจะมาเป็นแค่ชูต่อยควายพวกมึงเป็นแค่กระสตีสุวรรณทารอนเว้ยมันเนียดพวกมึงมันน่ารังเกียจมึงไม่ทายเท้าลาน้ำอะไรอยู่เลยอ่ะตาดีนะเชี่ยเหลือจะเชื่อว่ะเฮเตอร์